Talanoa manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le punga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso oi pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. E aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Ia, malo le folau manuia Samoa. Faafetai i le Atua ua toe taitai mai lo outou soifua a o so matou ola, ia o tatou toe aulia foi lenei aso matagofie, matagofie lenei aso i le matamata atu i fafo, ia i le gata o le feoai o taavale, ia o le agi malu o le savili, ioe, e pei ona faapea ona salue solo ai laau o lo o i fafo atu o le tatou ofisa nei, ia, a o i ina e mai ai ia i tatou le ata e faailoa mai ai ia te oe ma au le mamana o galuega foafoa a lo tatou Matai, ioe, na o tatou momoe ai i le po ma le aso ananafi ma le po anapo e aunoa ma le se, ioe, ma se iloa o le a faapea ona taitai mai lo outou soifua a o sou ola, ia lea foi la ua aumai, ioe, o lea ua agai matou i le afiafi, ua tea le itula, tea le afa o le itula e 3, Lona uiga o lo o faasolo matou agai i le afiafi ma taimi o le soliata o le la ma goto atu i lona nofoaga i le afiafi. Ia, ou te manatu o lena lava taeao, ioe, po o le aoauli nisi o i tatou le lalolagi, Niu Sila, o Ausetalia, o le atu Samoa ma le atu Pasefika atoa. Ia, a o ata ia, faailoga ia o le Atua e mamana, e ou le foafoaga, e leai se poto, e leai se vave, e leai se atamai e mafai ona ia laasia, ioe, le mataisau lea o le Atua e i ai lana foafoaga paia, ia e pei ona i ai oe ma au ma tatou uma i lenei foi vaega o le aso, le aso lua, aso Lulu, ioe, agatotonu le vaiaso, le aso lona 14 o le masina o Oketopa, le gata o le agatotonu o le vaiaso, ia le foi ua faasolosolo atu, ioe, le masina o Oketopa, masina lona 10 i lona ogatotonu ma agai atu i le faaiuga. Ia, o lea ua toe 2 masina totoe o lenei tausaga, o le viiga la i le Atua e tatou te ave pea ma faafoi ia te ia, pe a fua i le tatou faigamalaga umi, na tatou agai mai lava i le amataga, feagai ma faafitauli, ioe, i lenei lava atunuu, pei na amata lenei tausaga i le tala faanoanoa i le maliu o se alii taua i lenei atunuu i taaloga o le basketball, ia le alii o Kobe Bryant. Ia a lea foi la ua amata faaiu le tausaga i se tala fiafia i ona tagatanuu, ia ma le manumalo ai o le au a le Lakers, ia e pei na faailoa ai e le kapiteni, ioe, le ipu e faamanatu ai, ia le ipu o le siamupini e faamanatu ai lea foi tagata iloga ma tagata lauiloa i lenei aai, ia ma lenei atunuu atoa, ioe, le alii o Kobe Bryant, na amata ai le tatou folauga i lenei tausaga, po o Ianuari, Fepuari, se taimi faapena, ioe, na maliu ai le alii i le faalavelave o le helicopter foi lea na pau. Ia o lea foi la ua tali mai le Atua e faafiafiaina tagatanuu i le manumalo o lana au. E pei ua amata atu faapena, ia e tatou te manatua ai, e le i mamao atu Ianuari ma le Kerisimasi, ia a o le tausaga foi, tausaga fou foi o le tausaga faatoa mavae atu lava, a o lea pei ua oo mai foi le isi Kerisimasi ma le isi. O le faailoga lena o le matautia, ioe, o le maofa, o le ofoofogia o le galuega foafoa, ioe, tatou te faapea ane ai i lou finagalo ma sou loto, faafetai i le Atua, e viia lona suafa ma lona agalelei ua mafua ai ona o tatou feiloai pea magafetau soifua, ia pei o upu masani a lo tatou atunuu. Matou te faatalofa atu ai Samoa ia te oe, ioe, i le suafa manumalo o lo tatou Matai, e tatou te amata mai ae tatou agai ia, ioe, tatou agai i se pese lea, pese lotu e amata ai le tatou po ma ou fai atua se tatalo e amata ai. Manatua, tatou te le o ese lava ma le faavae na totoe o tuaatuaa ma matua, so o se mea tatou te faia, amata mea i le Atua. A pei se vai tafe le fifi le mu e lutia nei i le so i le olaga nei o te mali mau pea e lelei e lelei le alii e lelei le alii e lelei e lelei le alii e lelei le alii e lelei e lelei le alii. Ata mai Satani i lona saua. Ou te le toʻi lalo i ai. Ou te viʻi mau pea iā Iesu le Alii o ia ou te malosi ai. E lelei le Alii. Amata i le Atua i le tatalo. Le Atua lo matou Tama, faafetai i lou agalelei. Ioe e moni, e lelei silisili ese lava lau afio. A o matou agai mai lenei itulā o le tautua ia te oe ala i le logo puialiiina o matou tagata i so o se tafa o lenei kelope. E ao lava ona matou afe atu ia te oe, matou te fesili atu ia te oe, matou te faatoga atu ia te oe, matou te avatu ia te oe mea ua matou manatu i ai, matou te faatoese atu ia te oe, matou te faafetai atu ia te oe, auā ua na o oe lo matou Atua e toatasi, e matou te o atu i ai i so o se taimi o lo matou ola. Tatalo i lau afio, ia faapea ona e mafutaina se tautua a faia nei. Faamagalo i matou uma le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Lou suafa Iesu. Amene. E lelei lava le Alii e manatu ia o le foi la ua maea ona tatou ave le faafetai i le Atua ia e ala i talosaga pei ona ou taitaia ai tatou i lenei itula o le aso. O lea ua 36 minute e tea ai le itula e 3, lona uiga toe 24 minute ta le itula e 4, ta le itula e 4, ia e maua se avanoa o le tatou alaleo e faatalanoa atu ai ia ma se tasi foi o sui tamoe ia o le tatou Vaega Faaupufai foi lea o le FAST ia po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe, ia pei o lena le lagona e tatou te muai ave lava i le Atua le agaga faafetai, ia ona o lea o lo o faapea lava ona faasoasoa mai le soifua ma le ola. Se taimi la po o le ta o le itula e 4 o le ta lena o le 1 i Samoa, ia o le a faapea ai ona maua se avanoa e talanoa ai ma le susuga i le Papalii Lio Taeu Masipau. Ioe, ia, o se uso, o se tama fanau foi o nuu ma afioaga, ia, o lea ua faamoemoe e tamoe fai ma sui, ioe, o le itumalo ma afioaga o le Faasaleleaga numera 3, ia, e afua atu i le nuu o tatou i Savaii, i Salafai, pe a ta la le itula e 1 i Samoa, ia, ona tuuina atu loa le avanoa, o le a faapea ona ma faatalatalanoa ai ia ma le susuga i le Papalii e faailoa foi, ia, o a ni fuafuaga mamao, o a ni moemitiga, ioe, o lo o tapena i ai, ia, aua le taaloga tele, ioe, o Vaega Faaupufai i le vae, i le masina Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila pe a o le tausaga fou. Lona uiga pe a toe 6 i le toe 7 ia nai masina, ia ona faataunuuina loa lea o lea foi faamoemoe tele o le tatou atunuu. Le gata foi la ia Samoa, a o lo o faapea foi lenei atunuu. O le masina fou la o Novema, o lo o tapena ai lenei Malo tele o Amerika, ioe, i lana palota, ioe, manatua ae le tamaitai o Anna Meni, o le alo o le tatou atunuu, o se tamaitai o lea o le a tamoe i le tulaga o le vaega foi lea o faapulenuu po o le Mayor o City of Carson, ioe, i nei Los Angeles. Ia, o na la e tamoe ai mo le taimi muamua faatoa tamoe ai se i nei lava ia i lenei setete o California, ia, ma Amerika atoa, seia vagana ai Hawaii, a o i nei lava i Amerika, ia pei o se sui muamua lea o Samoa ua tauvā i le tofiga o le Mayor, ia, i le aai lea o Kasone, ia po o le aai City of Carson. Tele tagata o le tatou atunuu o lo o aumau ai i i lena foi aai. Ia, a o e faafogafoga mai ma maua i le tatou faasalalauga nei, ia alu ane e fai lau ikisi, fai lau palota, ia e te molimauina ai lau tama fanau, le tamaitai o Ana Meni, ia o na pito e mai i tua i Lefaga, e sau mai foi i Sapalii Savaii, ia e sau mai foi i Tutuila i Fagatogo ma Aua ea ua galo ia te au i ona isi vaega, ia ma sa ma Lufilufi, e pei o nuu na e sau ai le tamaitai o lea o le a tamoe nei le palo. A mo le taimi nei, o le taimi lenei o lo o maua mai le tala pei o lea e i luga lava le tamaitai i le faatulagaina o tagata e manatu o le a tulai mai le tamaitai o Ana Meni i lea tofiga. Ia tatou talosia ia, ia manuia le faamoemoe o le alo o le atunuu i lenei. Manatua foi o Niu Sila ma Ausetalia, ua toatele tagata o le tatou atunuu ua i totonu o ona vaega faaupufai, ia ma faalagamaea o mea nei tau o upufai o Malo. Peitai o lenei atunuu, ia e le gata i le tele, ia ae faigata foi ona ofi i ai ia tagata o le atumotu, e le gata o tatou, a o nai tagata mai le atumotu o le Pasefika, ia e sea sea ona maua se avanoa. Ia ae tatalo ane ma tatou uma lava Samoa o lo o nonofo i le aai o Carson, faamolemole, ioe, aua le palota i se isi, ave lau ekisi, ioe, i le alo o le tatou atunuu. Ia o nai faitotoa foi ia e le gata o Samoa, a o tagata uma o le Pasefika, ia o le taua lea o lea foi vaega. Ia, se i tovā le pese o lea ua ou vaai atu ua sauni mai ia le susuga i le sui usufono faaolioli mai Samoa, a uma le pese lea, ia ona tuu atu lea o le avanoa i Samoa. Next song. Talofa Samoa lou atunuu pele le agaga. Ae se i ou pesepese atu ma faamatala. Lou matagofie le mafai e upu na faamatala. Ua numera tasi foi oe i le Pasefika. Lau Samoa e, lau Samoa e. Faamuamua le Atua o ia o lou faavae. A oo mai ni puapuaga, faamalosi tumau pea. Ou te alofa ia te oe lau Samoa. Le mafai ona galo lou nuu sa o fanau ai. O lau fanua lanu lau ava o te tiu ai. E ui ina o malaga i fafo i atunuu ese, e le mafai ona galo oe Samoa lau pele. Lau Samoa e, lau Samoa e. Faamuamua le Atua o ia o lou faavae. A oo mai. te alofa ia te oe lau Samoa. Lau Samoa e, lau Samoa e. Faamuamua le Atua, o ia o lou faavae. A oo mai ni puapuaga, faamalosi tumau pea. Ou te alofa ia te oe lau Samoa. A oo mai ni puapuaga, faamalosi tumau pea. Ou te alofa ia te oe lau Samoa. Lau Samoa. Ioe, e faapena lava uiga o le tagata Samoa, a oo po o pesepesega, po o a lava mea e agai i ai le manatu, e faamemelo lava, ioe, i le igoa Samoa. E pele i so o se Samoa lona atunuu. Ae talitonu foi e faapena lava uiga o so o se tagata ola, ioe, e pele ai le tagata soifua le mea na fanau ai, ioe, tanu ai le pute, ma ola ae ai, tusa lava la pe o i isi, ae manatua, e i ai lava lo tatou faasinomaga, e pei foi la o au, e ui lava ina ou nofo i lenei atunuu, e le o sou faasinomaga i inei, ae faafetai i le Atua ua fai lenei atunuu mo ta atunuu, ae le o sou faasinomaga, o lou lava faasinomaga, ioe, o Samoa. Pe fananau foi la i inei lau fanau ma ni ou alo, e matutua ae lava latou te iloaina, leai e le o i latou ni tagata Niu Sila, po o ni tagata Amerika, po o ni tagata, ioe, e moi lava o sitiseni o mea ua fananau ai, ae alu alu lava e lagona lava i tino o ia o le Toga, o ia o le Fiti, o ia o le Samoa. Ia pei faapena uiga o pese e ala ai ona lagi faapea pese a le aufatu pese. Mo le taimi nei, se vaaiga o le tala o le tau i lenei vaega o le lalolagi o lo o matou o mafuta atu ai, o le taimi nei 87 degrees Fahrenheit lona maualuga, 64 lona maulalo faamauina mo le aso. Peitai ane, o lea ua agai i savali ifo le la ina, ioe, agai ifo ina goto le la, ia o lea la ua faailoa mai ua pau te isi foi i lalo degrees i le 88, ia tasi lava tikeli le pau ai i lalo i lona taumafanafana i le taimi nei. Ia o lea foi la ua faasolo ina soliata le la ma goto atu, ia ma uma atu ai lenei aso feagai ma le soifua, ia ma le ola o le tagata. O lo o faailoa mai o le aso a taeao, susulu malosi le la, faapena foi le aso Faraile, o le aso Toonai ma le aso Sa. Tulaga tutusa, 91 degrees Fahrenheit lona maualuga, 64 lona maulalo faamauina mo le aso a taeao, aso Faraile, faapena foi 89 degrees Fahrenheit lona maualuga, 64 lona maulalo, faapena foi le aso Toonai, 84, 64 le maulalo, ia faapena foi ma le aso Sa. Faatoa auaoa le aso Gafua, faapena ai ma le aso Lua, ioe, 75% o le aso Gafua ma le aso Lua o lo o faailoa mai e auaoa, ioe, 80 degrees Fahrenheit lona maualuga, 62 lona maulalo, faapena foi le aso Lua o le vaiaso Asau, 78 degrees Fahrenheit lona maualuga, 60, ioe, 60 lona maulalo faamauina mo le aso Lua o le vaiaso fou. Susulu malosi le la i le aso Lulu, 78 degrees Fahrenheit lona maualuga, 58 le maulalo faamauina. Faapena foi la i le aso Tofi ma le aso Faraile o le vaiaso fou, lea e faailoa mai, ia, tuai te lava le iloa le mata o le la i le aso atoa, o le aso Tofi ma le aso Faraile o le vaiaso Asau, 60 degrees le maulalo, 78 le maualuga o le aso Faraile, 58 le maulalo o le faamauina mo le aso Faraile o le vaiaso o le Asau. O le tulaga o le aso analeila, 57, 57 minute tea i le itula e 6 i le taeao na oso ai le la, 18 minute tea i le itula e 6 i le afiafi nei, ia e faamoemoe goto atu ai le la, 10%, ioe, le avanoa e tatau ai ona toulu nai timuga i lenei talafatai o California, 29% ioe, le susu o le ea i le luga ae o California i le taimi nei. O le savili o lo o agi atu agai le itu i Saute, pe o lona malosi 7 maila i le itula lona saosao i le taimi nei, ia e le o malosi tele, fetaui lelei a ma nai a matou mea fua savili e saluelue mai fafo, ioe, paleni lelei le tala o le tau ia, ma matou mea fua savili, le matou togalaau lea e tu mai fafo. O lea agai lelei lava o faatasi le futia ma le umele i le tala o le tau i le aso tusa o lau faafofogaaga Samoa. O le se vaega lena, o le vaaiga lena o le tala o le tau i nei Kalifonia, ia e tusa o lau faafofoga Samoa. Ia mo i tatou e le i oo mai i nei Amerika, o le matou ofisa o lo o i totonu o le aai ua taua o le Matafagaumi po o le City of Long Beach, California, Los Angeles, e pe a ma le 10 minute e te savali atu ai i le matou ofisa agai i le kolisi po o le Cal State Long Beach i le aai o Long Beach, le Universite lena i nei lenei vaega o le atunuu. Ia, ae pe a ma le 10, 15 minute te alu atu ai le taavale i le matou ofisa agai tai le sami, ia lena o lo o tu ai le, ia le vaa foi lea ua fai ma hotel, ua taua o le Queen Mary. Ia, mo i tatou e le i oo mai i Amerika, ae mo i tatou o lea e fai mo outou vae le masau atu i tai ma sau mai i, ia na ua outou silafia le mea o lo o tulai o lo o i ai le tatou ofisa tutotonu. O lea ua Ia, lea ua faailoa mai le tatou valaau lea ua sau, o lea ua i ai tatou talafou mai Samoa. Ioe, lea ua faailoa mai, ia, o lea ua taunuu mai tatou talafou mai Samoa. Se taimi, ia, ona faailoa atu foi lea o tatou talafou, a o lea ua toe 11 minute ona ta loa lea o le itula e 1, a ta le 1, a ta le 4, o le tana o le 1 Samoa, ia, ona taliu atu lea o tatou faasalalauga i Samoa, ia, o le a fai ai le talanoaga, faatalanoa ai ma se tasi o sui o le a tamoe, ioe, i lalo o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua Samoa ua Tasi, ia, po o le vaega foi lea ua taua o le FAST Political Party, ia, mo lo outou faafofogaaga. Ia, se i o tatou faafogafoga, a o le a foi se mafuaaga, ia, o le manatu ai o lea foi sui taua o le tatou Vaega Faaupufai, e le fou i le Palemene le susuga ia Papalii. Papalii ua sa i ai i totonu muamua i ni nai tausaga pe tasi le lua nofoaiga i totonu o le Palemene i lalo o le faamalu a le tautua. Ia, o lea la ua foliga mai lea ua agai mai i le tatou Vaega Faaupufai a le FAST, ia tatou talosia ia, ia, o le alii o susuga ia Papalii, e le gata sa avea ma Komesina o Leoleo o Samoa, sa avea ma Sui Komesina, ia, o ia foi o se alii loia i le taimi nei. O lona uiga, se taimi, ia, ona tuu atu lea o le tatou faasalalauga, tatou talatalanoa, ia, se i outou faafofoga foi, a o a ni manatunatuga, o a ni moemitiga, ia, a lea foi sui taua o le tatou atunuu, ia, pe a lea ua atu toe maea la le pese lea, ia pe a maea le pese lea, ia ona tatou agai atu loa lea i Samoa, ia, mo le tatou faatalanoaga. Anoa e lo'u lota la'u tina e ua vaivai I au feleni e tele ua le masino i lau vai Sia masalo e mala'u mate o lo'u afai Ua alofa atu a e le manatu mai Ae sauia oe la'u pelepele Kei ua ou nofo i se nuu ese O ita ua le loto e faa le masani. E sau ia oe la'u pele pele. Ua ou nofo i se ese. O ita ua le loto e faale masani. Ina ua tale au feiloai. Ina ua tale au feiloai. Ua 55 minute tea le itula e 3, toe 5 minute ta le itula e 4, ia toe 5 foi na minute ta le itula e 1 i Samoa, ta le itula e 4, ia ona taliu atu loa lea o tatou faasalalauga i Samoa. Mo le taimi nei, ia pei ona ou faailoa atu le tala o le tau, ia ma le tamaitai le alo o le tatou atunuu o lo o sauni e tamoe mo le palota a Amerika i le vaega e faia ma pulenuu. Ioe, le tamaitai o Anameni, ioe, a o e faafogafoga mai tatou i lena o lo o nonofo. The residents of the city of Carson, please vote for Anameni. Anameni is running as mayor for the city of Carson. Ioe, taua le tatou o e lagolago le sui o le tatou atunuu tamaitai o Anameni. Ioe, a maua foi, ia ua tele foi le faitotoa o tatou tagata, atonu o le amataga foi lea o le agai atu o alo ma fanau a Samoa. Manatua foi e i ai lava le prediction a le e predicta e le alii faifeau lea Misi Pauena Tagaloa. O lana prediction e i ai le taimi e tulai mai ai se alo Samoa e fai ma Peresetene o le atunuu lenei, Amerika, ina ua mafai ona i ai le tamauli lea na uma atu nei o Obama, e fai mai le prediction a le alii o Misi Pauena Tagaloa, e le o le tatou tupulaga, ae i ai le tupulaga o Asau e fai ai se tama fanau a Samoa, ioe, ma sui ma Peresetene o lenei atunuu. Ia, e taua, e taua o le lui foi, e le gata, it's not only a prediction, but it's also, it's a dream. E mafai ona tatou tito, is also a challenge to our young generation. Ioe, e taua le tatou tilotilo i ai, ioe, to our new generation, o le vaitaimi lenei o tatou e tinou ai ma finafinau, te ia ua sao, ioe, le moemitiga a lea foi alii faifeau, e i ai se taimi e tulai mai ai se tama fanau a Samoa, ioe, e fai ma Peresetene o lenei atunuu. Manatua, ia, e moni lava e i ai le vaega o Samoa, o Samoa Tutoatasi, ia, a o i inei lava i lenei atunuu, ia, pei o le atunuu o Tutuila ma Manua. Ioe, pei o le majority o i latou o lo ua avea ma tagata, ioe, moni o lenei atunuu, ia, pei o i ina e i ai se faamoemoega, e i ai se taimi o muamua e tulai mai se tama fanau a lo tatou atunuu o Tutuila ma Manua, ioe, e fai ma Peresetene o lenei atunuu. Pe afai, ioe, e amata ona agai ia tatou tama pei la o le mea lea ua finau ai nei le tamaitai o Anameni, ioe, e fai ma pulenuu o le aai tele o Kasone. Ua tilotilo atu toe 2 tatou minute, ia o lea o le a tuuina atu loa ia le tatou faasalalauga i Samoa. Okay. Yeah. O lea o lo o, ioe, manaia lou fai mai talatalanoa mai, o lea pei ua vevesi le lalolagi sole i le mea lea na mai ai nei tatou Peresetene. Le mea lea pei ua ofo, pei ua masalosalo le lalolagi, ua maua se fofo, se fualaau e foia ai le Koviti-19, ioe, ona o le mai o le tatou Peresetene lea na mai nei, 2 ea pe 3 aso ua le mautinoa pe 2, na o le 3, a o le Koviti lava ia a e maua ai, ia o le masina e te nofonofo ai i le falemai. Ae peitai o lea ua tulai mai le tatou Peresetene, e na o le 2 i le 3 aso ae toe fealuai le tamaloa e leai se mask, Ia, e pei la o le mea lena o lea pei ua amata ai ona agai mai fesili a le lalolagi, o le mea ea alii ua maua alii se fofo, ua maua se fualaau, ua maua se vailaau e togafiti ai i le Koviti-19, fua i le vave malosi o le tou Peresetene. Ia pei o fasafasaga na o lea ua agai i ai le lalolagi i le taimi nei. Ia, ae manatu, o lea ua maua le avanoa, ia, e feiloai ai ia ma se tasi foi o sui o le tatou Malo Faaupufai, ioe, o Faatuatua Samoa ua Tasi, ia, o se tasi foi o lo o tapena mai, ia, e agai atu i lea foi faagatama faaupufai o Malo i le tausaga fou. Lona uiga pea ma le toe 5, 6, ia po o le toe 7 foi masina, ia ona faataunuuina lea o lea faamoemoe. A o lea ua maua le avanoa, ia, e talanoa atu ai ma faasoa atu ai foi i se tasi foi tamalii o le tatou atunuu, le susuga i le Papalii Lio Taeu Masepau. E le fou ia Papalii lea foi vaega o taaloga o vaega faaupufai, e le fou ia te ia, e le gata o galuega sa i ai i totonu o le Malo, Papalii, ia, o se alii loia i le taimi nei, o lo o fai lava lana ia ofisa loia tutoatasi, ia, a o le foi sa avea, ioe, ma Komesina o Leoleo o le tatou atunuu i le ofisa po o le Matagaluega o Leoleo i tausaga ua mavae, ia, a o le gata la i le avea ma alii Komesina o Leoleo, Sui Komesina, ia lea foi ua avea ma loia, ia, sa avea foi ma sui faipule mai le itumalo, ia, lea se i agai atu i ai lau fesili, leaga pei sa nofo muamua i le a o itumalo numera 2, a lea foi la ua ou faalogo atu pei ua ese, ia se i i ai se taimi ona tuuina atu lea i le susuga ia Papalii na te faamatala lea vaega. Ia, e le gata e tele galuega a le Malo, ia, e pei sa fitaituga i ai, ia ma galue ai lea foi alo o le atunuu, ia, e le mafai lava ona ou tuua i lalo, ioe, tama o si o matou nuu, ae o le a le mafai ona agai i ai i lena tulaga, ia se i i ai se taimi o maua lava taimi faa a lenei taimi, ia, ou te faatalofa atu i lau susuga i le Papalii, ia, faatalofa atu i le mamalu o le tatou atunuu faafogafoga, faigata lo outou aiga sa Malietoa, Malietoa ma lou falafolaloa na faalogo ia te oe Samoa, ia tainane foi le tapuaiga Mago ma Siufanua, ia, ma le mamalu o si o tatou nuu. Talofa Papalii! Ia, avea foi lenei taimi e faatalofa atu ai i lau susuga Tuilaepa, ia, po o lau susuga foi Sua. Ia, ua avea lava lau susuga ma fogaaga foi o le tatou leitio mai totonu o Amerika. Ia, faatalofa atu foi i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, e le gata o le au faafogafoga i na foi atunuu i totonu o le atunuu tele o Amerika, ia faapea foi nisi atunuu o maua lenei faasalalauga, ia aemaise foi le tatou atunuu i nei Samoa, ia mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Ia, talitonu foi o paia ma sa ma faiga o le a le oo i ai se matou tala, aua o paia lava ma mamalu e tumau e faavavau, e le mafai ona avea so matou leo e toese ai se paia ma mamalu o le tatou atunuu. Ia, e faapea foi i le aufaigaluega paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia, e talitonu foi i le latou galuega o le faanonomanu ma tatalo, ia, aua lava se manuia e le gata o Samoa nei, ia, aemaise foi ia lena foi atunuu o outou aumou ai, ia, ona o le sailiga manuia, aemaise foi ia o le tausiga foi o alo ma fanau, ia, aemaise foi o le mamalu o si o tatou atunuu. Malo le soifua. Malo le soifua Papalii. Ia, faafetai ua vaavaai atu i ou fofoga, na lava e tumau lou talavou. O a mai le tala o le tau i tatou atunuu, ia ae o a mai foi i si o tatou nuu Papalii. Ia, o le taimi nei, ia, o luga i, o lea ou te talatalanoa atu i luga o lou ofisa i luga o le fogafalefa a le Ioane Viliamu, fale foi lea o le EFKS Ioane Viliamu. Ia, masalo a maua mai i se vaaiga atu i luga nei, ia, o le aulelei ia o le tatou taulaga i Apia. E manaia le tau, sologa manuia mea uma. Ia, sa malaga mai foi mai tatou motu i Savaii i lenei taeao i le vaa o le 6. Ia, manuia lava, sologa manuia ma manaia le foliga o le tau i lenei aso, sulu manaia le la, la moana lelei le lagi, ia, e talitonu foi o lea ua foi lea le sologa manuia o le tala i le tau nei i Samoa. Malo. Malo lava. Ia, talitonu e mulimuli ane ia ona tagai lea i sau ni au fuafuaga mamao, se moemitiga, mo le taimi nei, fai ia sau faamatalaga Papalii, ia o lea ua ou faalogologo atu faatoa e foi mai Savaii. O a tulaga o lo o i ai le tatou Vaega Faaupufai ma le agai atu i le motu tele i Salafai ma fuafuaga e pei ona vesia ai lenei vaiaso. Ia, faafetai Tuilaepa mo le faafesili. Ia, o le mafuaaga lena o lea faatoa malaga mai i le taeao nei. Malie. Mo le silafia foi e le mamalu o le atunuu, ia na amata mai le aso Lua, aua o le aso Gafua le aso malolo o le lotu tamaiti. Ia, ae amata mai le aso Lua, aso Lulu, ia, o aso ia e lua sa matou i ai i Savaii, ia, ma sa matou i ai na le hall foi lele a le Kolisi foi lea o Don Bosco i Salelologa. Salelologa. Ma o ina o lo o resitala ai ia sui faatutu. Ia, mo le faiga palota, aemaise lava le tatou motu i Savaii. O se tala fiafia, ia, o le manaia foi ia o lenei fuafuaga a le Komesina o le Ofisa o Faiga Palota, ua mafai ai ona resitala sao ia sui faatutu ma le motu i Savaii, aua e le faigofie foi le tau aumai o nai tama matutua ma, ia, aemaise lava i latou e molimauina ma, ia, ma lagolagoina le sui faatu i nei Tumua, o lea ua matua faafaigofie. O se tala la, ia, manaia lava le faagasologa o le galuega i Savaii i le aso ananafi, ia faapea foi le aso Lua. Ia, o lea ua matou taliu mai matou i Tumua nei, ia, o se ua mo le Vaega Faaupufai lava ia matou le FAST, ia, ua maea ona resitala le 14 ananafi. Ia, o lo o i ai le isi vaega o lo o i ai nai, ia, nai vaega laitiiti o lo o tau faamaea. Ia, ona faamoemoe le resitala i inei e toe taliu mai le ofisa i le Aso Faraile, ia, ona faaauau ai lea o le motu nei i Upolu, ia, ma faaauau ai ia nisi foi o tamalii po o sui faatutu o lenei Vaega Faaupufai, o lea sa tapena i Savaii mo le resitalaina. A o se faamatalaga atu na i le, ia, sologa manuia o fuafuaga ma faamoemoega sa i ai lenei Vaega Faaupufai, ia faatasi ai foi ma le Vaega Faaupufai, le HRPP, sa resitala foi nisi o latou sui i Savaii. Malo, faafetai, o lea ua maua, faafofoga foi i le lautelega o le atunuu, ia e pei o le mea sa outou autovaa atu ai i le motu tele i Savaii, ona o lea faamoemoega tele. 14 le fuainumera, Papalii, o se fuainumera talafeagai, o se fuainumera lelei lea mo le Vaega Faaupufai? Ioe, a silasila foi Tuilaepa ma le mamalu o le faafofogaaga a le tatou atunuu, o sui faatutu lava po o sui faipule o Savaii, e na o le 20. O lona uiga, pau lava lea o le mea o lea e vaavaai i ai le Vaega Faaupufai lenei, ia taitoatasi mai sui mai itumalo. E le o le faamoemoe lena o le Taitai ma lenei Vaega Faaupufai, ia, ina ia taitoatasi mai sui o le FAST mai lea itumalo. Ia, o itumalo ia e 20 i Savaii, ia, na pei ona ou faailoa atu, ua matua talafeagai ma ua manaia foi le tapenaga a le FAST, o lea ua 14. Ia, o lo o totoe nai isi a matou sui pe toafitu pe toavalu, ia, e kava uma ai lava le 20 itumalo lea o Salafai. Faafetai, faafetai Papalii, lea ua manino lea vaega. Se i, o lea ua ou faailoa atu i le atunuu e le fou ia te oe le taaloga lea o palota ia ma Vaega Faaupufai. Se i faamanino mai si vaega lea, o le a le tausaga sa e uluai avea ai oe ma faipule o le tatou itumalo, a o le a foi le umi na e i ai i totonu, ia, ae ta te le i agai atu i le lautelega o le ta mataupu. Faafetai. O le tausaga 2011, o le nofoaiga lena 2011 seia oo mai i le 2016, ia, o lea sa ou tulai mai ai i le tofi o, ia, a o Faasaleleaga numera 2. Ia, o le taimi lenei lea ua Faasaleleaga numera 3. Ia, o lo o tumau lava ia afioaga, e pei o afioaga o Sapalii, ia, ma Safotulafai. Ia, ona o fesuiaiga lava o, ia, lea ua mafua ai ona tolu, a sa lua. Ia, ma sa ou tulai mai ai i le tofi faipule i le, mo lena foi 5 tausaga le nofoaiga atoa, le 2011 seia oo mai i le 2016. Ia, peitai ina ua fai le palota tele i le 2016, ia, o lea foi la na ou malolo ai i le tofa ia Pau, le Toa Sefo. Ia, Papalii, na e toe finauina ia le i le by election i le palota laitiiti lea na e toe tamoe ai oulua ma le i mamao atu nei. Ia, o lea foi e le i faamanuiaina. A o lea lava ua e toe finau, sa e finau i lalo o le by election i lalo o le fua a le HRPP. Lea la ua e toe manatu e te toe tamoe i lalo o le fua a le FAST. O le a sou finagalo, aisea ua i ai fesuiaiga o lou finagalo i lea vaega? Faafetai. Ia, ona o le by election lea na talu ai nei, ia, ona sa i ai foi fautuaga nisi foi o le itumalo, ia, aemaise foi nisi foi o le aufaigaluega paia a le Atua na fautuaina foi i lena taimi, ia, ua tatau ona ou agai i le HRPP. Ia, ona o mafuaaga, ia, o taimi na o lea e tulai mai le HRPP i faigamalo. Ia te au foi ia, o se avanoa talafeagai foi la lea avanoa, ona o la ou te talitonu, manatua o le faaauauina o le nofoa o le tofa ia Pau. Ia, ia te au la ia, e talafeagai lou agai i le HRPP, o la e tumalo. Ia, ona o nei lava, ia, o mea foi e ta, o so o se sui faatu e faalogo foi i latou tagata palota. Ia, pei o le mafuaaga lena na ou tauva ai i lalo o le fua a le HRPP i lena taimi, ia, ona o le tumalo lea sa, lea lava e tauaveina le tatou Malo. Peitai la o lenei palota, ia, o lea ua, o le palota tele, lona uiga, ia, o lo o fifina ai ai, ia, po o ai se vaega o le a latou, ia, tauavea le tatou faigamalo. Ia, o foliga ia o le uiga faapolokiki, ia, e silasila ma vaavaai i se mea e talafeagai, ia, aemaise foi o le vaai mamao mo le lumanai ma le manuia lautele o le atunuu. Ia, e pei o le mafuaaga lena, o lea ua mafua ona ou alu i lena taimi, ia, ona o le taimi o lea e tumalo ia le HRPP, ma o loo tumalo pea i le taimi lenei. Ia, o le, ia, ma e le faagaloina foi galuega lelei a le foi o lo o avea ma taitai, ia, aemaise foi le Vaega Faaupufai po o le Faigamalo, tele atinae ma galuega lelei mo le atunuu. Ia, lenei taimi, ia, ua i ai foi ni suiga o lagona, ia, ia faapea lava. Fesuiai lava lagona, ia, aemaise foi, ia, o le manatu lava i le manuia lautele o le atunuu. Leaga o le Maota lea, o le Maota o lo o fausia ai Tulafono, ia, aua le manuia lautele o le atunuu atoa. Pei o le uiga lena ma le faamoemoe, lea ua tapena ai mo lenei foi Vaega Faaupufai. Faafetai Papalii, a o ta talanoa i le upu manuia lautele, o le vaaiga lea e vaai i ai le lautelega o le tatou atunuu o lo o manuia Samoa. O lo o manuia e afua mai i ona atinae, i ona auala laupapa, i ona malae vaalele, i ona uafu, i ona faletetele. E faitau la le atunuu o lea ua manuia, a o le a lava le mea lea e pei e taumafai ai tatou ia Vaega Faaupufai ina ia aluese mai le tulaga lea o lo o manuia Samoa. E i ai ni mea o lo o faaletonu i la outou silasila, ua afua ai lava ona outou taumafai ina ia i ai se isi vaega e suia le Malo? Ia, e silafia foi Tuilaepa ma le faafofogaaga a le atunuu, ia, afai o lo o faapena i atunuu tetele, tai pei foi la o Amerika, ia, ma nisi foi atunuu Europa, e i ai Peretania, e oo foi i Niu Sila ma Ausetalia. Ia, a outou silasila i ai, ia, e le o, e leai lava se Vaega Faaupufai po o se faigamalo e tumau. Malie, malie. Ia, ona o le, ia, o mafaufauga foi lele, e lelei le fesuisuiai, ia, ma faafouina, pei o le uiga lena o le upu, pei o le upu talafeagai lena, o le faafouina. Aua o le mea moni lava ia, o lo o tele mea lelei, ia, ae taua foi, ia, e tatau foi ona i ai se suiga. Aua o le mea moni lava ia, e faapena lava le uiga o le soifuaga o tatou i ai nei. E manao foi ia saga faalelei atili, ia ma faaauau atili. Ia, aemaise foi o le vaai lautele. Ia, aemaise lava ia o o nai vaega ia e pei e vaavaai ai ina ia, aemaise lava le fausiaina o Tulafono. Malie. Manatua lea o le Maota lea o le Maota e fausia ai Tulafono. Ia, tasi lena vaega o lea e tau tilotilo ma mataitu ma vaai agai i ai, ina ia silasila totoa ma ia, ina ia mautinoa, ia, o fausia Tulafono ina ia manuia lautele le atunuu. Aua foi ne i faateleaia le fausiaina o Tulafono, a ia i ai lava tulaga o faasologa ma faatinoina o galuega. Peitai pei lava o Tulafono ia e faafofoga mai o lea e vevesi i lenei taimi. Ia ona o foliga lava ia, ia ona o le Maota lea, o le Maota e fausia ai Tulafono. Ia, e faapena se faamoemoe, ia ma se agaga, ina ia taumafai ina ia tapena lelei, ia ma fuafua lelei ma fuafua tatau, ia ma vaavaai foi i le lautele o le atunuu. Ma foliga faapena, aua o nei lava mea pei e le, o le fausiaina o mea nei o Tulafono, ia e le faatopetopea, pe i ai foi se faanaunau ina ia vave faataunuu. E i ai lava alafua e tatau lava ona vaai manino. Ia, ma tulaga foi ia, ia ma manatu foi ina ia i ai foi nai fuafuaga a nai o matou foi itumalo. Malie, malie. Ia, o le mea moni lava ia, Tuilaepa ma le faafofogaaga a Samoa ma, ia, ua ou vaavaai foi i le anavatau a lenei foi Vaega Faaupufai. Peiseai o i ua ou vaai lava au ia i lou lava sui usufono, atonu o se avanoa lea e ono fesoasoani ai i lou lava itumalo. Ia, aemaise ai o le laugatasia atoa o le atunuu. Ia, o le taimi nei mo le silafia Tuilaepa ma le faafofoga a Samoa, o lea ua 51 sui usufono, sa 49. Ia, i le manatu lava ia faataitai o le atunuu, e mafaufau pea ina ia laugatasia uma itumalo uma nei e 51. Pei o le agaga lena, ma o le faamoemoe foi o lenei Vaega Faaupufai, ia o se taimi faailoa aloaia. E i ai le faamoemoe faapena ina ia laugatasia uma itumalo i faamanuiaga ia o seleni faamatuu mai i lea tausaga ma lea tausaga i Tala o le Tupe. Ina ia faapena ona avanoa tutusa ai mo itumalo taitasi. Peiseai o le uiga lena o le faamoemoe. Ia, e le mafai ona ou auiliilia atua le foi lele le faamoemoe lea o lenei Vaega Faaupufai, ia o se taimi aloaia. Ae i lau na vaai ai ma lau tilotilo, peiseai o i la le avanoa ou te iloa e ono mafai ai ona faatino mea ia e faamoemoe i ai mo le itumalo, ia aemaise o le laugatasia o le atunuu atoa, 51 itumalo, o le faamoemoe lena. Aua silasila, e le o tutusa, e le o tutusa i le taimi lenei. E i ai isi itumalo ua manaia atu lava o latou auala, toeitiiti lava oo i uta i mea la e i ai faatoaga o faata. Ia, a o isi lava itumalo e le o faapena. Ia, pei o nai mea na e vaavaai pea ina ia laugatasia. Manaia. Laugatasia le atunuu atoa. Aua lava ne i faapito manu ia tasi. Aua o le tulaga lena ma lau vaavaai faataitai, faamoemoe mo taitai o le atunuu, ia laugatasia uma le atunuu. Ia, ona e faapena lava lea, ou te talitonu foi o lo o faapena foi atunuu i fafo, tele foi pei o Ausetalia, ia, o na foi atunuu i fafo, e faapena, e tilotilo, e i ai lava ia vaega tupe faapitoa mo itumalo taitasi. Ia, ma e le faapea foi o le a avatu tufa fua i le itumalo, leai, o lea e i ai le faletupe, Ministry of Finance, e control ai mea uma. Ioe, mea tau tulafono ma mea faapena. A ia palasi tonu lava i totonu o le itumalo nei seleni. Ia, ma ou te talitonu foi e tele lava se laveaiina o seleni nei pe a faapea, pe a faatino faapea. I lo le taimi lenei, ia, ou te le tau fai atu le, ia, e fai lava si tele o seleni e alu i lenei vaitaimi, ae le o tutusa i itumalo. Itumalo. Malo, faafetai, matagofie le saunoaga pa a o faafogafoga le tatou atunuu. Ua e taua le Tulafono, o lau susuga o le tagata o le Tulafono, o lau susuga o le susuga loia e feagai ma mea nei o Tulafono. O le a sau silasila ma sau tagatagai i Tulafono ia ae le i agai ina pasia? O le a sau toe vaavaai, ua se taitaliga faafofoga a le atunuu. Ioe. O le a sau tagatagai ona o lea lava e aumai le tala o le Tulafono nei na tuu e ave i le atunuu. A o le mea manino o le matou faalogologo atu i fafo, ana le faateia e le vasega o loia, e uma lava le faitauga e tolu lea. O le a sau toe vaavaai, o le a sau toe lapataiga i le atunuu, ioe, i la, i ma sau silasila mai fafo, fafo atu faafaipule o lena e te i fafo e te le o i totonu i le taimi nei. O le a sau vaavaai mai i tagata o lea e nofo atu i fafo ma tilotilo i le Tulafono lea. O le a sau fautuaga i le atunuu e tatau ona teena pe tatau ona pasia? Ia, atonu e le o faigofie i le taimi lenei ona pei ona silafia o lea ua uma le faitauga muamua ma le faitauga lona lua o le Tulafono i totonu o le Palemene. Ia, atonu o lena ua outou maua mai fefinauaiga i le tulaga o i ai nei Tulafono. Ia, o le mea moni lava ia, ia, o lea ua see le vaa o le Faigamalo i le faatinoina o Tulafono nei. Ma ua uma foi ona matou foi mai foi i luma o le Komiti, ma ua ave foi i ai tuualalo ma fautuaga mo lenei Tulafono, mo nei Tulafono. Ia, ae peitai, ia, o lo o i o matou tulaga na faataitai o nuu ma le saofafai mai nuu. Ia, ma sa ave faamanino foi i ai na matou tuualalo ma fautuaga mo le mo nei Tulafono, ona o lea ua matou iloa, o lea ua maea le faitauga muamua ma le faitauga lona lua, ona o tiute lava lea so o se faigamalo lava, ia, o le process lea e faatino ai. Peitai la, ia, o lo o i ai foi le finau a le sosaiete, a le matou foi sosaiete loia, ia, ona e i ai ia faasitepu e tatau ona uia. Ia, e taua foi, e taua foi le faamoemoe lea e pei ona tuu mai e le matou sosaiete. Ia, o talitonu, ia, o le a, masalo po o se isi ta talanoaga, ia, o le a ou tago faailoa atu ia faasitepu ia e tatau ona uia. Leaga o lea e le o, mo le taimi nei, o lo o fesootai ma le sosaiete a loia, ia, ona o le faamoemoe lena. Ia, ae i le taimi nei, ia, e tatou te fai mea faalogo aua o le taimi lenei, ia, na pei ona outou faafofoga foi i le Taitai o le atunuu, ia e le toe solomuli, o lea ua, o lea ua i le process, o lea ua i totonu o le Palemene. O le taatia ma le faaauau, o le mea na, o le mea patino lava lena a le Faigamalo, a le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta. E le mafai foi la ona ou toe fai atua se faamatalaga i le tulaga lea i le taimi lenei. Ae pei ona outou faafofoga mai, ia o lea ua i ai ia le teena e le Sosaiete a Loia, ia ma le talosaga foi a le Sosaiete a Loia ina ia faataatia. Ia, a na ua outou faafofoga foi i le tali a le Taitai o le atunuu, ia, e leaga o lea ua i luga o le process, e tatau ona toe tuuina atu loa pasia. Ia, i lou lava la tulaga, ia, e taatia faapea se lagona i lenei taimi. Aua o le mea moni, e le o maua tonu po o le a tonu finagalo o le Palemia ma le Kapeneta. Ia, aua o latou lea ua i ai, so o latou lea ua i ai le faataunuu ma le le faataunuu. Ia, a o nisi fautuaga, ia, e le mafai ona toe alafia nisi fautuaga i le taimi lenei, o lea ua alu le process o le Tulafono. Ia, pau lava le mea, tatou tatalo, o le a se tofa i le Afioga i le Palemia, ae talia ia fautuaga, ia, ai lava se, ai se manaia, ai se manaia o se, ia, pei o le uiga lena. E le mafai foi ona ou faapea atu a mea e a ma a ma a i le tulaga lea. Pei o outou tau maua mai, ia, o lagona na fa matou nei o lea e nonofo atu i Samoa. Ia, fai foi o le, o lena, a o lenei, ia, e faapena, pau lava le mea, ia, tatou tatalo. Ia, aua o le, o le, o le, o le, o le toe tuuina atu i totonu o le Palemene ma le Pasia, o le matafaioi tonu lava lena a le Palemia ma le Kapeneta. Malie, o lona uiga o le toe pei o le final attempt lava lea ua taatia i luga o sui usufono ma tagata o lo o i totonu o le e faia le faaiuga mulimuli ma le 2/3 o tagata po o le sao lea. Ioe, mo le silafia. Ia, e pei lava ona outou faafogafoga mai i faamatalaga a le Taitai o le atunuu, e leai se mea e toe popole fua nisi sui i tua atu, e oo lava i le sosaiete a loia, e oo ia matou nei, e oo lava i fautuaga a le EFKS lea na tauala atu i le Failautusi. A outou faafogafoga i ai, ua uma le taimi, o lea o lea e i totonu sui usufono, o latou e faia le faaiuga. A maua mai la Tuilaepa, ia, e pei o lea e pei lava ona ou fai atu, o lea ua i luga o le process, toe lava o le pasi. Ia, o le mea la lena, tatou tatalo faatasi i le Atua ina ia musuia le taitai o le atunuu. Ia, a o foliga na, e le toe i ai foi se leo malosi i le taimi lenei, ona o la i totonu o le Palemene, ia, o taitai o le atunuu la pei ona saunoa ia le Palemia, o lea ua i ai taitai o tatou uma la ua i totonu o le Palemene, o latou lava, o le final say lava la o nei mea uma. Ia, malo, faafetai. Ia, pei e lelei lava le fesili e malamalama ai, ia, tainane foi le atunuu faafogafoga mai. O lea ua toe agai lou sa e toe tapena, e le, pei ona fai atu e le fou ia te oe Papalii le taaloga. Ioe. O le a sau tapenaga, ioe, faale-tagata tuai, ioe, o le, o, o, o le maota lea? O le a seu tapenaga faale-mafaufau o lo o i ai i le taimi nei ina ia mafai ona e toe oo i totonu o le maota lea? Ia, faafetai. E pei lava ona ou fai atu, i lau vaavaai i le anavatau lea ua faamoemoe i ai le Vaega Faaupufai lenei, ua ou vaai ua talafeagai lelei lava mo le itumalo i le faatinoina lava o nisi o galuega o lo o manaomia. Aua o le mea moni lava ia, e tele ia o galuega manaomia e le itumalo. Ia o le a ou le talanoa atu ia i le atunuu. Ia, a o le itumalo lava ia, ia ua ou tilotilo i le anavatau a le FAST. Ia, ou te iloa ua talafeagai lelei lava le anavatau lea ma le faamoemoe o le itumalo. Aua o le mea moni lava ia, pei ona ou taua, ia, o nai o matou auala galue, e le o lelei, e le o lelei i le taimi nei. Ia, ae manatu, ia, ou te iloa ona pau lea e maua ai se fesoasoani, pe afai ae tulai mai lenei Vaega Faaupufai, o le a fesoasoani i matou auala galue, aua e pei lava ona silafia, ia, o le galueaiina lava o le lauuta, ia, o le faamoemoe lena o so o se afioaga, so o se itumalo. Ia, aemaise foi, ia, o si ou nuu lea o Tapueleele i uta, ia, tasi lea nuu e fai lava si e i luga le nuu, ia, a o le tele o nai aiga i lalo, e pei e slope foi lele i lalo le nuu lea o Tapueleele. Ia, tele o nai aiga e nonofo i lalo. A silasila i ai, o le faigata ia i auala, i ona a timuga nei, tafe foi vai. Ia, ou te talitonu lava, afai nei e tulai mai le FAST, o lea ua i ai le avanoa e ono maua ai ni fesoasoani, e ono fai lelei ai auala, ia ma alavai, ina ia faapena ona manuia ia si o matou nuu lea i Tapueleele. Mo le silafia foi, o lo o i ai foi le auala laupapa lea i le va o Sapapalii ma Lalomalava. Tasi lenei auala laupapa na pasia e le matou nofoaiga, 2011, 2012. Ia o lenei lava e le i faatinoina. Ia ae mo le silafia, o le auala laupapa lenei, tele ina poloka ai taavale a le atunuu. A o le mea pito sili lava ona faigata i le vaavaai, ia, o mea o nai tagata foi e aumai i falemai. Ia, e le gata o le aumai i Tuasivi, ia, o le avatu i Tuasivi, aua o aso uma lava, tele ina emoemo mai le ambulance a le falemai e aumai ai ia gasegase i le vaa mo Tumua. Ia, o le afaina ia i le auala laupapa lea. E matua afaina ai lava ia feoaiga a le mamalu o le atunuu. Aemaise foi, a oo foi ina tafe i le taimi lenei, ia, toeitiiti lava vaeatu lava le faafogafogaaga sa toeitiiti lava maulu ia suavai i totonu o fale o matou, aemaise lava o matou ia e latalata i le vaitafe. E oo foi i uta i Tapueleele, ia, a oo foi ina tafe, ua le mafai ona feoai mai ia le nuu i tai. E faapea foi la i uta i le kolisi foi lea o Vaiola, ia, ma le falepuipui i Tafaigata, oi Vaiaata. Ia, ona, ia, o lo o moomia, aua e le ni alia tetele, ae a oo ina tafe, e matua poloka lava taavale. Ia, ae mafaufau i nai auala foi lele sima mo le itumalo. Ia, aemaise foi o le foi lele o taligalu. Ia, e tasi lava lena mea ua matuai afaina lava. Ua i ai lava isi aiga, aemaise foi i ina i Sapapalii, faasolo foi i Sakutulafai, ua tele lava ina asua lenei tai i le taimi lenei. Ia ua faifai mea mai lava le sami i tuafale ua oo mai i totonu o Umukuka se i vaai. Ua tele le aia. Ia, ua tele le aia. Ia, e pei o le mea lena o lea e popole ai, ae a maua ma tulai mai le FAST ae maua mai nai vaegatupe i tausaga uma tausaga uma, ou te iloa ua talafeagai lelei lava nai mea ia fuafuaga ia. O le isi foi tulaga, ia, e le na ma le laina Tuilaepa, ia, o eleele ia i uta, o Safotulafai ma Sapapalii, o lo o i lalo o le Malo. O le taimi lenei ua uma ona foi lea na survey e le Malo. Ia, pei ona silafia o le o eleele nei, taimi o foi lea o le pulea e Siamani le atunuu. Ia, te foi lea o taumafaiga i kama foi le atunuu, lea kou silafia ia lauaki kama o lenei itumalo, ia sa taumafai le mau, aua se manuia o le atunuu, ia ae tele mea e faaunuua, ae toe ese ma eleele i uta. Ia, pei o le tulaga lena a silasila i ai, sau lava mai uta i Safotulafai tau mai Sapali, oo mai i tuaoi ma Lalomalava, koe saoka, lea la e saoloto ia Lalomalava, Iva ma Salelavalu ma Salogo, ia o Sapali ma Safotulafai, faagata i tai. Ia pei o le popolega lena ma le faanaunautaiga lena, e le i faapea foi na tuumamaina i le taimi foi na ou i ai i totonu o le Palemene, na ou finauina le mea lea. E oo mai i le taimi lenei, ia lea lava e le i i ai se tali. Ae o lo o i ai le avanoa i totonu o Tulafono o mea tau eleele e mafai ai ona toe faafoi mai eleele, ia e le gata o faaleaganuu, ia ae mafai foi ona faaumia saoloto. O lo o i ai le avanoa ma sa ou tatalo foi i ai i le faigamalo mo lea fesoasoani. Ia atonu o le tasi lava lena mea o lea e teu lou mafaufau, ia ua manatu tele i eleele ia o Safotulafai ma Sapali, ia e tatau ona toe fai se fua, ia aua foi le agai i uta o le foi lea mo le foi lea faatinoina o ni faatoaga. Ia o le isi tulaga, ia e le o le faamoemoe foi, e le tatau foi ona toe tuufaatasia Sapalii ma Safotulafai. Malie, malie. E tofi nei faipule, e tofi nei faipule. Safotulafai lava ia o lona tulaga faapule. Malie. Feagai ia. Eseese la ma Sapalii, e pei ona silafia. Sapalii lava ia o le aiga sa Malietoa. E ogatotonu i ai le aiga sa Malietoa. Le nofo O le Malo. Ia, i le vaai lava ia faaleaganuu, e le o talafeagai ona tasi le sui faipule o Sapalii ma Safotulafai. E le gata o Safotulafai i lona tulaga faapule, a o Sapalii lava ia, o le finauga lava lena o lea e finau mai. Talu lava ona ulufale i totonu o le Palemene, o le finauga lava lena o lea e taumafai ina ia ese se tofi o Safotulafai, ese se tofi o Sapalii. Ia, ma ua uma foi ona faailoa i le FAST ma lenei Vaega Faaupufai, faamoemoe lava lea. A manuia mea ia o lou itumalo, ia ua uma foi, ua uma foi lou toe fia oo i le Palemene. Ia, pei o le faamoemoe lena. Ia ma nisi faamoemoega pei ona ou fai atu. Ia, tasi lenei tiute o matou loia, o le vaavaai i le fausiaina o Tulafono, aua le manuia lautele o le atunuu, manuia tutusa. Aua ne i tele manu ia tasi, a ia manuia tutusa le atunuu. Faafetai Papalii ua e taua nai vaega ia, ioe, e fai si manino tele foi o lenei itu i le finauina. E i ai le taimi na finau foi e le sui muamua mai le a o se i toe agai lava lau tala i le mea lea numera 2, lea ua numera 3 i le taimi nei. O i ai se ogaoga o le fesuiaiga po o nofo lelei ai le gata o le tatou itumalo, a o isi itumalo tutuaoi o talafeagai le fesuiaiga lea o numera i le tilotilo? Faafetai, Tuilaepa. O le mea moni lava ia, ou te faaamuia ia Faasaleleaga numera 1. Lea ua lua nei, ua tasi ma lua. Manatua foi ina, sa lua ona tofi faipule. Sa lua foi palota a le tagata. Taimi la lenei, o lea la ua vaelua. Ua vaelua. Lea la ua ese lava le sui o Salelologa ia, ia lea ua tuu atu i Matafua, aua o Tafua sa i Palauli o le Falefa. Ia, ese le sui o Salelavalu, Iva Lalomalava. Ia, vaai i le manaia. Ese le manaia o le mea lea ua i ai ia itumalo. Ia te au lava ia, ua talafeagai. Lea ua talafeagai le tasi o Salelologa ma Tafua, lua Salelavalu, Iva ma Lalomalava. Ia, toe oo mai loa i Sapalii ma Safotulafai, ia, sa tau ona tolu loa Sapalii ae fa Safotulafai. Ai lava se manaia pe ana faapena. Ma o le faamoemoe lava lena, o lea e naunau i ai. Ia, mo le sologa lelei o le... Ia, a silasila i ai, Tuilaepa, ia, o le taimi lenei na o le 20 lava sui o Savaii. A o Upolu e 31. 31. Ia, se vaai e le paleni. Ia, silasila mai e le paleni ia nei mea. Ia, sa faapea e tau tau afaafa pe kai 25. Ia, ia lea o mafaufauga. Ae tele mamao Savaii. Ia, tasi lena mea. Tele ola, o le matua lapoa o Savaii, tele mamao le motu. Ioe, e lava foi na I Papalii na e taua le finauina o le auala laupapa lea tuaoi ma Sapalii ma Safua, lea e latalata i Safua. Na e finauina le taimi na e i ai totonu. A o lea e oo mai le taimi nei e le o faia se mea, o le a se faamatalaga i le vaega? Ou te manatua lava le mea nei Tuilaepa o totonu o le Palemene, aua o le mea lea sa ou finauina. O le mea moni lava ia na na aumai le lisi o galuega tetele ua i ai totonu le auala laupapa lea, o Sapapalii. O Sapapalii, o Maliolio i o i Samalaeulu, o Sasina, o Lano. E fa auala laupapa tetele ia lea ou te manatua i Savaii. Na aumai totonu o le Palemene, ia ma na ou vaai lelei lava i le lisi. Ia ma sa pasia aloaia i totonu o le Palemene. Ia, pau lava la le mea o le faasologa, o le faasologa na i ai. Ia, o le faasologa ia, na muamua, muamua i Sapapalii, ua pei faasolo atu i Faasaleleaga. Sooele ma Lago, ia ma Maliolio ma Sasina. Ia, keiga foi ua tulai ae le alii Palemia, fai mai, i na taimi, matou nofo ai, o le a muamua ia Samalaeulu, ona lea na tutupu ai faalavelave. Ia, sa ou tulai foi i lena taimi, o le, e le o faapea o le lisi lea i, e muamua Sapapalii, ia faatoa soo ai lea ma Malago faatoa Samalaeulu, ia a o le taliga na aumai e le faigamalo i lena taimi. Ia o le mea moni lava ia, ua leva, ua uma ona pasia aloaia. Ae pau le mea lea sa faatalitali, mo mea o le funding, mo le faatupeina. Ia a o le approval ai a le Palemene, ua i ai, ua uma ona approve, ua uma ona talia. Ae pei o le mea lena, ia lea foi. Faamata Papalii ana fai lea tapenaga a o e i ai le HRPP, ua uma ona fai le tatou auala laupapa. Ou te iloa ai ua leva ona uma ona fai le auala laupapa. O le mea moni lava lena. Faafefea le isi auala laupapa lea i le ogatotonu o le afioaga? La ua uma, la ua uma, ua leva na uma na, la ua fai, ua alu i luga, la ua mafai lava ona feoai taavale i luga, ua le toe poloka se taavale i le isi auala na, laupapa na i totonu o tatou. I, malo, faafetai. Tasi lea Papalii o oe o le tuamanumanu o le Faasaleleaga ae tulai mai le mea lea. Leaga ua leva ona finauina, ioe, o lea foi ou te manino ma ou malamalama i le mea lena. I le te talitonu na oo i ai le finauina a le sui o Faasaleleaga i le taimi ia o talaitiiti toeaina o Papalii Laupepa. Ia ese le sui o Sapapalii mai le va lea. Ae faafetai la lea ua ou faalogologo atu, o lena ua e tapena i ai i le tasi lea vaega taua. Ae pe e mafai ona toe faamatala laitiiti lava le mafuaaga e ala ai ona e finauina le vaega lea, faamolemole. I le se to faipule lea o Sapapalii ma. I, ia. Ia, e pei o le agaga lena, o le, ia, e le, ne i pea mai foi le atunuu ua faapito i lou nuu. Ia. Ia, o lou lava agaga mama ma lou mafaufau, ia, ou te le, o le mea moni lava ia, ou te le o naunau e, a maua se tofi o Sapapalii, e leai se mea e toe fai nei mea o palota. Tuu pea i le susuga pau a le aiga, ia, le tofa i le alaalafaga usoalii, ia faapea foi le faautaga ia Mago ma Luasiufanua. O i ina, ia, o le maopoopoga lena. O le maopoopoga lena o mea nei o nuu. Ia, peiseai o le agaga, ia, o lou na agaga, o lea ou te mafaufau au i ai, ina ia maua pea se tofi o le nuu latou, ia, ona fuafua lelei lea. Se i taatia ia nei mea o faiga palota, aua tou te silafia o faiga palota ia o mea faafafo. A o le tofa ma le faautautaga, ia, ma le susuga pau, ia, e pei o i ina e agaga i ai sou taofi ma sou mafaufau, ina ia aua ne i toe fetineiai, aua o le mea moni lava ia, ua avea foi nei mea o palota ma mea ua fefulifuaai ai le tele o isi. A o le mea ia, a tatou o lava i tulaga mamalu ma tulaga masani e pei ona outou soifua ma o tatou ola mai ai, ia o le agaga lena, ina ia fai le aufatafata ma le va fealoaloai. Aua o le mea moni lava ia, e le toe na malaina foi lenei vaitaimi, ia ua tele lava fesouaiga o nei mea o faiga palota. Ua oo ai lava ina tatou na oo ia i mo mea o ia faatosina i mea, ia ae le o le finagalo lena o le Atua. Le finagalo la o le Atua e faatosina le filifiliga saoloto o le tagata. Ia, e pei o le mea lena ua ta vaavaai, ia pei o le uiga lena o le taumafai i ai. O le faamoemoe lena ina ia maua pea se tofi o Sapapalii ia. Ia, saoloto foi Safotulafai latou i le latou foi faiga filifiliga. Ia, mo le filifiliga saoloto, ia, mo le manuia lautele. Faafetai Papalii, e le o toe umi se ta taimi. Ae se i ou toe agai atu lava lau fesili mo le vaaiga lautele. Vaaiga lautele i le atunuu ma le tulai mai o le sologa lelei o mea uma i le tamaoaiga ma le atinae. O le a sau vaavaai faaloia i le taimi nei faatagata o le Tulafono? Le mea alai o lea lava e foliga mai e le o toe toalaitiiti tagata ua fuli o latou mafaufauga. Aisea lava? O le a lava le mea ua i ai le manatu i le atunuu E le o tulaga lelei ona e o lea matou te nonofo i fafo e i ai matou i le vaega lea o le remittance, o loans, grants, taxpayer a le atunuu. Ia ou te le iloa po o le a le tulaga o i ai le mea o le tourism i a tatou atunuu i le taimi nei. So o vaega uma ia i le vaavaai atu ma le tilotilo a Papalii, o tupe nei, o lea la ua manino, o pei ona ou fai atu, remittance, taxpayer, loans, i ai ni grants, ia ma o le a la le mea a le Malo lea e fai i le va lea? Faasoa? Se i e o le latou matafaioi la o le faasoasoa o mea ia. Se i e faamanino le vaega lea faamolemole. Ia, o lea ua e taua ia mea ia o remittance, mea o tupe ia mai fafo ia outou foi le mamalu o le atunuu. E ese le taua, e ese le taua foi o le sao o le mamalu o le atunuu. Aua o le mea moni lava ia, o lata ita nga vaavaai ma le matau, e ese le ia le tele o le sao o outou le atunuu o lo atunuu i fafo i le tuu mai i totonu o le atunuu. Malie Ia, i le vaavaai lava ia ma le ia e pei o i ina lea e talitonu ai i le tele o la outou tautua o lo o aumai i totonu o le atunuu. Aua o le mea moni lava ia, o le matua lava ma totoe la outou fesoasoani i totonu o tamaoaiga o le atunuu. Ia, e oo foi i mea ia o grants, o mea ia o fesoasoani ma mea faapena. Ia, e oo foi i totogi o tagata faigaluega, i tax ma mea faapena. Ia, o mea uma na o lea e autovaa i totonu o le Malo, o le faigamalo. Ia, aua o le vaai lava ia, ia, o le tiute tonu lava lena ma le matafaioi a so o se faigamalo. Aua o le mea moni lava ia, aua o le tele lava o isi tagata fai mai, ia, a omai nei la le FAST, o a latou mea e fai i totonu o le Malo. E leai, e lelei le faapupula atu faapea i le atunuu o faafogafoga mai. E leai, e le o ni tupe foi a le HRPP la i o, o tupe a le atunuu. O le a nei le finagalo o le atunuu e aumai nei i le faiga filifiliga le a fai nei, o le a malo so o se Vaega Faaupufai. Ia, e tumalie lava latou, ae o atu e faapena, e faaauau. Leaga o le Tala o le Tupe, ia mo le silafia e le atunuu, o tala ia o le tupe e pei ona pasia i le masina o Iuni, e amata ia Iulai. O lona uiga la, o le Tala o le Tupe e pasia ia Iuni e amata atu i le aso 1 o Iulai seia oo i le aso 30 o Iuni. Ia, ae manatua la o le faiga palota o Aperila. Afai la o ai lava le Vaega Faaupufai o le a tulai atu, e o atu faaauau. O la ua uma ona faatulafonoina seleni ma tupe. E i ai uma i totonu i ina ia grants, e i ai uma ma tax, o lafoga uma a le aufailafoga, e i ai uma ma mea uma e oo i pasene o remittances e aumai, ia e oo foi i turisi, e faapena uma, o i uma, o lea la, o le a i totonu uma o le lio lea, ia mo le faatautaiga o le Malo. O le mea lea, e leai ni toe suegatupe e toe faia. Ia ia silafia ma manino mai le atunuu, e le toe i ai suegatupe e faia. O tupe la e i o, la e i le HRPP, o tupe a le atunuu. Ia, ua uma ona pasia faatulafono i totonu o le Palemene. A o atu foi se isi Vaega Faaupufai, ia, ona tulai lemu lava lea o latou filemu, ae o atu le isi Vaega Faaupufai faaauau. E le toe atu se isi Vaega Faaupufai toe saili ni tupe. O tupe lava ua uma ona faatulafonoina ma pasia ia Iuni, tausaga tala faaletupe. O tupe foi na e o atu se isi Vaega Faaupufai faaauau, faaauau atu lava i ina. Se i tau foi la ia Iuni, ia foi ua uma foi ona tapena lena Vaega Faaupufai, lena foi Vaega Faaupufai o le a seei mai. Le isi tala o le tupe, e toe amata atu foi i le aso 1 o Iulai, toe tau foi i le aso 30 o Iuni. So, mea lea, e leai lava se faigata o ia mea. O mea ua masani ai. Ma o mea foi ua uma ona faatulafonoina. Ioe, e leai lava la se mea, o mea tau tupe, o mea uma lava a le atunuu, ua uma ona faatulafonoina. E leai la se mea o le a gase ai se Tulafono pe a faapea e pule atu se isi Vaega Faaupufai, e leai, po o ai lava. A o atu lava faaauau, e leai lava ma se vevesi, leai se mea o le a... Ia. Papalii, lea la ua manaia le ta talanoaga. Ui tonu lava lea ua ala ai ona ou taumafai e itemize atu mea ia. Ioe, ina ia malamalama ai le atunuu. Pau lava le vaega a le Malo lea e fai tonu, o le faasoa. Ia. Faasoasoa mea ia vaegatupe nei. Ah. Ia manino ai lo tatou atunuu, e le o faapea, ioe, e mafai foi ona outou atu outou fai aisiga. Pe o ai, pe o atu le tautua aisi. Ioe, e mafai uma e vaega ona fai. Ah. So, a o le mea ia mautinoa, ia malamalama Samoa, le a le mea tau o le remittance, o le a le taxpayer, o le a le loans, o le a le, ia mavaevae mea nei, o le vaega lelei la, latou te faia le faasoasoa. Ioe. O lena tonu lava, o lena tonu lava Tuilaepa pei ona e saunoa. E pei lava ona ou fai atu ua uma ona faatulafono mea uma. Malie. Ia, pau lava le mea ia manino. Ia manino. Ia, ia mea uma pei lava ona saunoa soo le taitai. Le mea lea le transparency ma accountability. Accountability, yeah. E foliga tonu lava lena e tatau ona i ai nei mea uma. Ia manino uma vaega taitasi. Ma o lo o i ai lava i totonu o le Tulafono ia, ia, ia faatulagaga o mea uma, ma e manino lava mea uma. E leai lava ma se mea, e pau lava le... O le a la sau, o le a sau silasila, faasoa lelei. O le a la sau silasila Papalii, o transparent, o i ai se transparency, o i ai se accountability, ua afua ai ona e faapea lou agai i le FAST? Ia, e peiseai o le tulaga lena o lea e naunau i ai. Malie. Ia, aua e pei lava ona silafia o lo o i ai lava ia, ia, ia nisi o, o mea o lea e fia manino ai, i lou lava sui usufono, o lea e fia manino ai. Ia, ae o le a manino atoatoa pe a tulai mai faiga, le faigamalo. Aua o i tonu lava, o le a avanoa ai loa, sailiili uma nei mea uma, ia, po o le a le tulaga o i ai. A o le e faigofie lava, e pei lava ona ou fai atu, ua uma ona faatulafono mea uma. Pau lava le mea, so o se Vaega Faaupufai e tulai mai, o le o atu loa asiasi le Tulafono, ia ma faatino i le amiotonu mea uma. Pei o le faamoemoe lena, o so o se Vaega Faaupufai lava po o ai lava e tulai mai, ua uma ona tuumatamaga mea uma. O lona uiga o le mea e moomia o le faamaoni. Faamaoni. O le agaga moni lava lena. Moni lava. Ia manino mea uma. Ioe. Tau foi ona vaavaai so o se faigamalo o le a tulai mai po o ai lava. Tauaga manino mea uma. Ia, aemaise lava o alafua ma, ma mea e mafua ai ona maua nei seleni ma nei fesoasoani mai. Ia manino mea uma. Tai. Tai Papalii. Ua ta fiafia lava i lou faasagasaga atu e faasagasaga mai tatou talanoa. Lea ua 40 minute toe 14 minute totoe. Lea lava e tele se ta taimi lea totoe. A ua manatu, avatu ia le avanoa nei pule o le ta 14 minute lea. O a ni mea o agai ai lou finagalo. Lea ua e aumaia nisi vaega o le faaleleia o le tatou itumalo pe a oo ina e tulai mai. Aumai sau talosaga i lo tatou itumalo. Ioe, o le a se mea e te agai i ai mo le fia faaleleia, o a foi ni mea o lo o tulai mai totonu o le itumalo ua tatau ona aveesea, o a ni mea ua tatau ona faaopoopo, o le a sau talosaga i lo tatou itumalo ina ia toe maua sou avanoa e faasaosao ai mea ia o lo o faaletonu. Taoto ia Samoa, a o totonu lava o lo tatou itumalo. O le a sau talosaga i lo tatou ia avatu se avanoa, ia, ia te oe, e te e toe sau e toe faaauau lau auala laupapa lea na e talosaga ai e alu ese, o lenei lava la e le i toe e le i faia lava, a la ua uma ma li'alua, uma isi mea. Ia, aumaia sau tala e agai i le tatou itumalo ma le atunuu faamolemole Papalii. Faafetai. Ia, faafetai mo le avanoa. Ia, talitonu foi le faafogafoga mai le tatou itumalo. Ia, o le faanaunautaiga lena ma le faamoemoega. Ou te iloa lea ua tele ina ou fofola atu le tele o mea o lo o faamoemoe i ai, i le pei ona i ai le faamoemoe i le anavatau a le Vaega Faaupufai a le FAST. Ia, e pei ona outou silasila mai ma taumafai atu foi i lenei foi vaega, lenei foi taumafaiga mo lenei faiga palota. Ia, e manatu lava i le faaaogaina o le tagata, e ui lava ina faatauvaa, ia, e manatu tele i le faaaogaina. Ia, o le uiga foi lea sa taumafai ai foi ina ia aooga foi i le Tulafono, ia ona o le naunau lava foi lele ina ia manino Tulafono uma. Ia, e pei lava ona ou fai atu, ia, e le o, o i ai foi le agaga ina ia aua foi le faateleaia Tulafono, a ia fesoasoani, ave le sao i totonu o le Palemene. O lau foi lena sao i totonu o le Palemene, ou te iloa foi o le tele foi o au fautuaga sa tuuina atu i totonu i lena taimi, lea lava sa faamaumauina e le Afioga i le Palemia. Ia, aua ou te, ou te, ou te manatua lava le taimi a ou totonu o le Palemene, ou te tulai loa. Ia, e masani lava ona ou vaai e, ua tatala le diary a le Afioga i le Palemia, faamaumau, faamaumau. Ia, ou te talitonu, ia, atonu o lo o aoga foi ni au fautuaga i le HRPP i lena taimi i le matou nofoaiga. Aua o le mea moni, o mea na lea ou te tilotilo au ia, o le faaaogaina o le tagata. Manu lea e maua le malosi ma le mafaufau e faatino ai. Aua e pei lava ona fai atu, ia, e leai e le o, Ou te le faapea atu foi ona o au o lea ua ia, ae ona o e le o e uma le 5 tausaga. Ia, o le tatou nofoa lava e muamua lava lauga i Tala o le Tupe i totonu o le Palemene. Ia, o lou na faanaunautaiga ona o le vaavaai o le fono pito sili lea ona taua i totonu o le Palemene, o le fono Tala o le Tupe aua le tamaoaiga, lufilufiina o le tamaoaiga aua le atunuu. Ia, o lo o faamau ai i totonu o le Palemene lea tulaga. E le i suia lava le lauga mua a le tatou nofoa i totonu o le 5 tausaga o le nofoaiga lea o le tatou lauga. Ona e faapena le mafaufau, e le mafai foi ona faatamala i tulaga ia i totonu o le Palemene, e auiliili mea uma, ioe, faitau mea uma, e alu le uma fono, faitau le po, vaavaai, vaavaai se mea iloa e manuia ai le atunuu, manuia ai itumalo, aua manuia lava le atunuu, manuia foi le tatou itumalo. Pei o le foliga lena sa i ai lou nei faamoemoe, ma o le mea moni foi ia. Ia, o lo o silafia foi e le Afioga i le Palemia, tele foi fautuaga na ou tuuina i ai, o lea lava ua faaaoga i le taimi lenei e le Faigamalo. Ia, o le mea moni lava lena e le mafai ona tuua. E le mafai ona, o le, mo se atu faataitai, o faalapotopotoga ia e 20 pe 27 ea, taimi lena, faalapotopotoga a le tatou Malo. Vaavaai tonu i le Tulafono, o le 7% o polo o profit mai i lea faalapotopotoga i lea tausaga ma lea tausaga. O le latou fesoasoani lena e ave i totonu i Tala o le Tupe. Na mafua ona ou laga le tulaga lena, ona e vaavaai pea i Tala o le Tupe, o lea lava e faatumu i loans, ia, ma grants, e le na na mea o la e silafia, e tele na ou lauga i na mea i na vaitaimi. Ia, o lau na vaavaai, o le a ese fesoasoani, ia, piko lea lea na ou fautuaina ai le Faigamalo. Ia, mo le o la mo le taimi lenei, lea ua i ai, lea ua faatu ai le Matagaluega lea e tau nei o le Public Enterprises, Ministry of Public Enterprises. Lea foi ua i ai ma le Minisita. O lea la ua tilotilo i le taimi lenei, la ua amata ona alu tai 7% o profits agai i totonu o le Tala o le Tupe. Faatupe Tala o le Tupe. Aua o le mea moni lava ia i lena taimi, ia e le toe fealofaia foi ni faamatalaga leaga sa oo i ai le lauga i totonu o le Palemene. Tele na alu le aoga tupe a faalapotopotoga i mo mea o board members, e faapena. Ia, e tele, a ua le usitaia le Tulafono lea, 7% lea le Tulafono. Ia, taimi nei, ia lea pei lea na faatu ai lava le Minisita lea ua i ai nei, vaeatu le faafofoga mai a Lautafi. Ia, o le Minisita faapitoa lena o le mea nei, faalapotopotoga nei, ona o le a? O se fautuaga lena. O le mea lena e tilotilo faapena i se mea se i faamanino ai ia tupe maua. Aua a galulue faatasi faapena faalapotopotoga, 20 ma tupu. Ia, e maua tupe fesoasoani ma. Pei o nai mea na Tuilaepa, ia, o lea e tilotilo i ai. Ia, e moi lava pei ona ou faailoa atu ia nai atinae o le itumalo mea na. Ae a oo nei ina tulai mai le FAST, ae faatino le faamoemoe lea. Aua o le mea moni ai, e mafai ona, mo se tala faataitai, e mafai ona allocate le $2 miliona mo le itumalo e tasi i le tausaga. Mai totonu o lena $2 miliona e mafai ona atinae ai ia galuega, galuega i totonu o itumalo. A o la e palasi tonu lava i totonu o itumalo, mea uma lava. Ia, afai lava e 2 miliona i le tausaga, ia, 5 tausaga, 10 miliona, a o la e palasi tonu lava i i. E mafai uma ona faatino feau ma mea ia e faamoemoe i ai le itumalo. O le faamoemoe atoa, a o la e laugatasia uma itumalo uma o Samoa atoa, 51 itumalo. Ae laitiiti foi le tupe, a silasila i ai, ia pe a ma se na o le 102 miliona e alu i le tausaga. Ia, ae e fai lava si tele, si feoloolo o tupe ia e faaaoga i le taimi lenei. Pei o le vaaiga lena, vaaiga lautele lena. Ia, aua ou te talitonu lava, a laveai mai na mea uma, ia, e palasi tonu lava faamanuiaga i itumalo ma laugatasia atoa ia le itumalo. Pei o le vaaiga mamao lena. A o agai i le faamatalaga o si mea lea Papalii, toe avatu lava si au fesili lea i ina le E au ina feita le tatou itumalo ma le tatou nuu ia te oe, ona o lea e taoto mai le Vaega Faaupufai e mafai ai ona faatino mea ia sa e finauina muamua. A o lea lava e te agai e te le o vaai i le mea o lo o i ai le tamaoaiga, e te le o vaai i le mea o lo o i ai le malosiaga. A o le te agai i mea o e le o i ai se mea. E pei foi lele e mafai foi la ona faitau mai le tatou nuu ma le itumalo. A sole, se o Papalii ea alii e taoto mai le mea e tatau ona alu i ai e fai. E taua la, aisea Papalii ua e filifilia ai le Vaega Faaupufai lea, a o e taumafai e faamalaulau mai le mea lea. E i ai se moemitiga faaleagaga o e tau vaai po o se vaaiga faaperofeta o e tilotilo i ai? Ia, faafetai. Ia, atonu o lea ua fesili i le tulaga lea. Ia, aua o le mea moni lava ia, ia, e leai o le lagona lava ia ua oo mai. Ia, e tatau ona lagolagoina lenei Vaega Faaupufai. Ona e matau atu, ia, pei se i o lea e faatulai mai Savaii, i le motu i Savaii. Ia, e aemaise foi o si tamalii foi lea e tulai mai, ia, o le motu foi i Savaii. Ia, ona e pei e laugatasia lava lagona, ia, i le taumafaiga i lenei mea ma, ia, e pei lava ona ou fai atu. Ia, i lau lava vaavaai ma le tulaga o i ai, ia, e leai, o lea ua laugatasia uma le itumalo nei 51 sui o le FAST. Ia, aua o le mea moni foi ia, i lau foi vaavaai, tele foi ia tamalii agavaa lea ua tamomoe nei o sui tauva. Ia, i le vaai lava ia, lea e faafofoga mai le tatou itumalo. Ia, o le mafuaaga foi lea o le filifilia o le FAST. E le o se, e faapea, pei ona ou taua. Leai, afai lava e tulai mai le FAST i le faigamalo, e mafai uma lava mea na tou te finagalo ai ma mea ia e pei ona ou taua. Aua e pei lava ona ou fai atu, a tulai mai e manumalo, ia, mo le faataitaiga, a sau nei le faaiuga o le palota e 26 le FAST ae 25 le HRPP, ia, ua o atu lemu lava le FAST, tauave le faigamalo, faatino uma lava le mea. E le faapea e o atu le FAST e sue ni tupe. Leai, o la ua already i ai tupe. Kia mea, Na ua i ai tupe. Pau lava le mea na o le o atu lava le FAST e faasoasoa tatau ma fai le amiotonu, ia faapena. Na fai uma lea o mea lea tatou te mananao i ai. A o le tatou vaavaai, aua ne i tatou vaavaai i se tulaga foi le faapea, a mea la ua umi tulai mai le HRPP, ia, ua for due respect i tatou, lea foi Vaega Faaupufai ua aoga. Ia, ae lea ua ou faamatala atu. A oo lava ina, manatua o nei mea uma, o le filifiliga a le au palota. Filifiliga a le au palota. O outou foi e suia le faigamalo, o outou foi e faapena. E le mafai, a o le tiute o matou nei e o i sui faatu, o le oo i ai ina ia faatino i Tulafono ma le amiotonu, ia ma sologa manuia ma manuia tutusa uma le atunuu. Faamaoni. Ma le tatou itumalo. Aua a manuia le atunuu, o le manuia foi lena o le tatou itumalo. Kai. Kai. Papalii, ua taliga e fia faalogo le ta talanoaga. E maua pea o ta itula ma ta taimi. Ia pei o le tautua lea a le leitio mo tatou Vaega Faaupufai. Ae ua pei ona ou fai atu ua taliga fia faalogo lava lau faasoa mai. O le vaega lea la u nofo ma au i le ta talanoaga i lenei afiafi, a o faafogafoga foi Samoa. Lea ua e fai mai, e le toe sailia ni tupe. Uma ona taoto vaega ia pei ona ta i ai. Remittance, taxpayer, loans, grants. E le toe i ai la se mea, ae mafai foi ona outou aisi outou. E mafai foi ona outou faia le faiva o le aisi. Ioe. O lona uiga, e le o se mea e toe o i ai ni lauia i le tou vaega faamolemole. Ioe, se o le mea moni lava lena Tuilaepa. E le tamai lauia foi mea ia ua sauni atu. O le matua tapena ia mea uma e pei ona fai atu. E leai, leai lava ma se mea e toe sailia. E mafai foi ona matou aisi foi matou. Aua a matou taunuu foi matou saofai, ia ua faigofie foi fesootaiga aua o la foi o le a faalogo mai o ia matou. E faapena foi le mea, po o ai lava e tulai mai, e faigofie lava mea uma. Ioe, o la ua i ai uma, ua uma ona faatulafono tupe ma mea uma, o la ua i ai. Leai lava se mea e faapopoleina ai fua. E mafai foi e matou pe a mo le faataitaiga e tulai mai, e mafai foi ona matou aisi foi matou i fafo, a ia aumai ma faamalamalama lelei i le atunuu ia le taunuuga o lea mea ma lea mea ma lea mea ma faapena. Ia manino ma malamalama mea uma. Ia, aua o le talitonu, o le agaga ia ma le faamoemoe, ia laugatasia le atunuu. Ia. Masipau, o le a taoto ia lou palii ma lou lio, ae ou te fia toe taua le tuaa Masipau, leaga ou te malamalama i le tuaa. O le talanoaga lenei, o le a fai ma pine le au faafogafoga mai, lea ua manino mea ia. Tele tagata e le malamalama. Lea foi ua aumai fesili, ia tou te omai tou te iloa fai se Malo. Tou te iloa, tou te omai tou te iloa fai mea. Ae vaai lea ua manino i lau faasoa i lenei afiafi. E le ni mea toe o atu toe, o lea ua uma ona taatitia mea. Pau lava le mea, o le degree maualuga lava o lea e moomia, o le tagata e i ai le degree o le faamaoni. O le faamaoni e tapena ai mea ua uma ona taoto, uma ona taatia. Ioe, o le uiga lena. Ae ua manatu ona o le ta taimi Papalii, ia, aumaia sau saunoaga faatofa i le ta atunuu i ma le ta itumalo, ia, a o i ai se mea o pau ia te au, pau ia te oe i le ta talanoaga, ia, ona faamanino lea, ia ma e faatofa mai i le tatou atunuu. Ta te toe feiloai foi i se isi aso. Faafetai Tuilaepa mo le avanoa. Ia, ou te talitonu foi, faafetai tele lava lau Susuga Tuilaepa mo lenei avanoa, aemaise foi le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia, e leai, e talitonu foi, ia, e le aumaua foi nei avanoa faapenei. Ia, ae pei lava ona talanoa atu, ia, e leai, pei o le aotelega lava lena, aua e pei o le mea lea o le popolega foi lele, po o le a le, po o a matou mea a o atu fai, lea ua ou talanoa atu Samoa, aua le popole, aua le popole, o lea foi ua tapena foi e le Atua, ia, nisi foi taitai. Ia, mo le faamoemoe. Ia. Talanoa mai, talanoa mai Papalii, faauma le ta polokalame. Ia, e manatu Samoa o lea ua ou vaavaai atu pei ua faaletonu mai ia le connection mai Samoa, ia ae talitonu, ia o lea ua feagai foi ua faaiuina le ma polokalame. Ia, saunoa Papalii faamaea le ta polokalame ma maise. Ia, ia, e momoli atu le faafetai tele lava Tuilaepa mo lenei avanoa. Ia, o le tatalo lava ia faamanuia le Atua i lau susuga ma le faafeagai foi ma le tatou leitio. Faamanuia foi le Atua i tiute ma faiva o faafeagai ma le tatou atunuu. Ia faamanuia foi le Atua i si ou itumalo o faafogafoga mai. Ia tatou alo ia le tatou faiga filifiliga, ia fesoasoani mai le Atua ma faamanuia i mea uma. Ia alofa tele atu Tuilaepa ma le mamalu o le tatou atunuu, toe maua foi se isi avanoa. Faafetai tele lava. Faafetai Papalii, ia Faasaleleaga Nu.3, Safotulafai e ma Sapapalii e, ia le nuu pele a outou faafogafoga mai i lau tama fanau. Ioe, e le fou ia te ia le pagatama. Ae manatu lava, e i ai se mea sili ona taua ua tuu e le Atua i ai, e tatau ona toe faafoi e faauma lana galuega na fai muamua. A faapea outou finagalo e le i maea ona tapena e Papalii i le uluai taimi na i ai i totonu o le Vaega Faaupufai, ave i ai se avanoa. Ioe, sa Papalii e ma Safotulafai, e tatou te le faitauina le finagalo o le Atua. A faapea lava o i e tatau ona toe, toe foi ai Papalii e faamaea lana galuega e le i uma ona fai i le 5 tausaga talu ai, ia, o le avanoa lenei augani atu ai, o le uso ia te outou. Ioe, e le faia se loto o se tagata, a o la outou filifiliga, o lea ua outou faafogafoga i le sui o le a tamoe, e le o agai lava i le mea e maua ai le malosiaga faale-tagata, e le o agai i le mea o lo o taoto ai le tele o tupe, ae faamoemoe ma faalagolago i le agaga o le Atua e faatuatua i ai, e afua ai mea lelei. Ia, o le leo faaperofeta foi lea ua palasi, ua pau, ua le o toe maua i le tatou atunuu le saunoaga lea pei ona. Faafetai tele, tauso atu i lau susuga Papalii, tatou toe feiloai i se taimi. Soifua ma ia manuia. Ia, soifua. Ia, manatu Samoa o lea ua maea le polokalame o lenei afiafi, ia, ua maua foi lenei avanoa, fiafia lava, e le gata o le sui a Malo, ia, a o le tagata na matou ola faatasi e ui ina eseese le isi i va o tausaga, ia, ae ioe, o tama fanau o si o matou nuu, ia, a o faafogafoga mai sa Papalii e, sa Fotulafai, ia, ou te talitonu pei ona ou fai atu, afai e le i maea ona faatino e Papalii ana galuega muamua i totonu o le Vaega Faaupufai, ia, o le avanoa lenei tou te toe ave ai se avanoa ia Papalii, ioe, toe foi ai e faamaea le, ia, le auala laupapa a le tatou nuu lea na ave i ai, lea e le i oo mai i le taimi nei e le i faia se mea, ia toe ola ia ave i ai le avanoa. Ia atamai le mafaufau, ioe, i le tagata e iloa e alofa moni i lou nuu ma le itumalo. Ia, ae vavae tatou foi se pese, ia foi mai foi lea faaauau le tatou polokalame. Ina foi sa fai lau motu Te pai le tua si o polu pe o te iloa He lau ngā au mea o le noa E o le la au e sua marie Pe o le suka mai sili e O tupu nei e pia i tatanu o le whare mai Say my darling to whaoe Tini leo tia le nganoe Le ngalo ngā wāmi o whawhiu loto Te manatu a lau masani Te lei le whamatangitaki e tō whaoe Te ola o pele tōtasi. Ai talo nei se kirikiti Pe o se moa moa fiti Se o polo mo moe moe ma se au whatea tapeli Ae siva mai se mose Ei o se mo tosi tosi manu mai mai Pe o nei waia o se telefone Say my darling to whaoe Tini leo tia le nganoe E ngalo ngā wāmi o whawhiu loto Te manatu a lau masani Te lei le whamatangitaki e tō whaoe Te lau pele tōtasi. Ilo au mai mai mama Te la e ai se wheau Te au nei pahanga Avatu i a lau mea ai Ma se e malolo ai Mahapo e whanua Ai so ia e te whetalai Say my darling to whaoe Tini leo tia le nganoe E ngalo ngā wāmi o whawhia loto Te manatu a lau masani Te lei le whamatangitaki e tō whaoe Te alau pele tōtasi. Te taua i whaalatanga Talaua pua ina i le ala Vai mai e solo moe le teine le mana o i le tama Ai o i le au te lekea Maula maua o te whea Kua matele siaki sa whala te ngā meini mana Say my darling to whaoe Tini leo tia le nganoe Le ngalo ngā wāmi o whawhia loto Te manatu a lau masani Te lei le whamatangitaki e tō whaoe Te alau pele tōtasi. Lea ua mafai ona maua mai tatou faasalalauga o le leitio o le siufofoga o le taeao fou. Malo le tauatai, malo foi le onosai i tiute ma galuega mai Samoa. E tumu atu a tatou tala o le vaiaso lenei o loo faagasolo ai le tatalaina e le Malo o nisi o ana galuega tetele o le toe faaleleia lea o auala tetele i nisi o nuu ma alaalafaga o le tatou atunuu. O le aso la lea na auai atu ai le Malo i le afioaga o Falelatai e tatala aloaia ai le auala lea e sootai atu i ai Falelatai ma Faleseela o le itumalo o Lefaga ma Faleseela. O le afioga i le alii Palemia na saunoa e tatala aloaia lenei galuega tele sa feagai ai ma le Matagaluega o Galuega ma Atinae Tetele a le Malo, faapea ai foi ma le Pulega o Felauaiga i luga o le Laueleele, le LTA. Saunoa le Taitai o le atunuu ma faafetaia le tamaoaiga o lo o i ai nei le tatou atunuu, e leai se fia ai fia inu, lelei le fesootaiga i TV ma auala tetele pe a fua atu i le tele o atunuu o le lalolagi o lo o lelei o latou tamaoaiga, ae o lo o vaaia pea le tiu o tagata manaomia le suāvai, faapea ai foi ma le uumi o laina ia i latou e tiu e manaomia mea taumafa. Saunoa Tuilaepa e faafetaia pea le alofa faasoa o le Atua iā Samoa o lo o maua pea le tamaoaiga. Ua faafaigofie ai la iā i latou e femalagaai i lea foi vaega o le atunuu e ui atu i le itumalo o Aiga i le Tai ma Falelatai, ae ea ifo i le itumalo o Lefaga ma Faleaseela. O le konekarate fai auala a Lucky Constructions na manumalo i le tauofoga e $3 miliona 350 afe ma le 324 tala 99 sene le tau aofai atoa o lenei galuega. Saunoa ai foi le alii Palemia e tatau foi ona tagai lelei inisinia o nei matagaluega tetele e lua i le lelei faatino lea o nei konekarate fai auala o lo o manumalo i tauofoga i le agai i luma i le lelei pea lea o le auala. Aalia e Tuilaepa e fua foi i ai i le lumanai i lea kamupani fai auala pe toe ave i ai ni galuega i le lumanai pe afai ae tumau pea le lelei o le auala tele. O nisi o tatou tala, o le lua ai lenei o aso o lo o faagasolo pea le galuega a le Ofisa o Faiga Palota i le motu tele i Salafai. O le lesitalaina lea o sui faatutu i le faiga palota o lo o loma nei i le tausaga fou. E tusa ai la ma molimau, ua silia i le 30+ sui faatutu ua maea ona lesitalaina, ma o lo o matauina ai le toatele o sui Vaega Faaupufai a le Faatuatua le Atua Ua Tasi, po o le FAST, ua lesitalaina atu nai lo sui o le HRPP i le maea ai lea o aso e lua o le lesitala. O lo o tau faamaea pea la le galuega a le Ofisa i le motu tele i Salafai i le vaiaso nei, ona malaga mai ai loa lea i le vaiaso fou i le latou galuega i sui faatutu o itumalo i totonu o le motu i Upolu. Ua talosagaina e le Minisita o Leoleo ma Falepuipui, le Afioga Tialavea Tionisio Hunt, le Palemia ma le Kapeneta e faaaoga pagota e i ai tomai faakamuta latou te fausia le falepuipui i Vaiaata. E le gata la i le taugofie, ae o le a faaaoga ai foi o tomai ma agavaa o nisi o pagota o lo o tuli o latou faasalaga i totonu o le falepuipui i Tanumalala i Upolu faapea ai foi ma Vaiaata i Savaii, o lo o molimauina ai le faatinoina lea o nisi o polokalame toefuataina, ma o lo o aotauina ai nisi o tomai eseese e aofia ai ma le faakamuta. Ma o i tonu lava lea na faaalia ai e le Minisita o le avanoa lelei lea o pagota e fia kamuta i le lumanai pe a maea ona tuli o latou faasalaga. Peitai la o le vaiaso na tea atu nei, na faasalalauina ai e le Minisita o Tupe, le Afioga Sili Epa Tuioti, e tatau lava ona uia auala masani, tusa lava pe fai e pagota le galuega e faatauofo pea galuega fai a le tatou Malo. Peitai la ua faaalia e le Minisita o Leoleo ma Falepuipui, le Afioga Tialavea, e tatau foi ona tofia se isi e i ai le tomai faapitoa faakamuta mai tua atu o le falepuipui na te vaaia se galuega pe a faatinoina e pagota. O nisi o tatou tala ua faaalia le faafiafiaina o le Peresetene o le Toomaga mo e Puapuagatia, le tina ia Siliniu Lina Chan, i le polokalame faagasolo o Tinā Nofo Tane. O ia polokalame o lo o galulue faatasi ai le Toomaga mo e Puapuagatia ma le Iuni a Europa, ma o lo o faagasolo i le motu tele i Salafai i le itumalo o Salega. lea e i ai nuu o Fagafau, Samata i uta ma Samata i tai, Faiaai ma Fogatuli. E 35 tinā o lo o aotauina i lenei polokalame. O lo o aotauina ai tomai eseese o le gaosia lea o oloa taulima ma isi o lo o aotauina ai foi ma le maketiina o ia oloa gaosi i atunuu i fafo. Faaalia e le Peresetene ia Siliniu e toatele nisi o tinā nofo tane ua faamanuiaina i lenei polokalame, o le mafuaaga foi lea o le lofe atu o tinā, ona ua i ai nisi o tinā nofo tane ua faamanuiaina i lenei polokalame. O lo o faaauauina pea lenei polokalame i le vaiaso atoa lenei i le motu tele i Salafai. O nisi o tala, o le Afioga Faumui Tauiliili Toimoana ua tofia nei na te tauaveina tiute o le Ofisa Sili o Pulega o le Faalapotopotoga mo le Malosiaga Faaeletise po o le EPC. O le sa avea ma Pule Sili o le EPC le Afioga Tologata Tile Tuimalealiifano, ua tapena e tamoe i le faiga palota mo le itumalo o Falelatai ma Samatau. O le Afioga Faumui ua leva tausaga o galue i le EPC ma taumafai ai foi i le tofiga o le Pule Sili i tausaga ua tuanai ae le i manuia. Sa galue Faumui i le Pulega o le Suavai ma o lea la ua faamanuia ai nei i le tofiga o le Pule Sili o le Pulega o Faalapotopotoga o le Eletise i Samoa po o le EPC mo le isi 3 tausaga o lana konekarate. O nisi o tala ua tali le pule o le kamupani o le Liquor Pacific lea o lo o gaosia le voka i totonu o Samoa, lea ua tuuaia e le Komesina ma le Matagaluega o Leoleo o le taumafaina o lenei fagu malosi ua mafua ai na tupu ma tulai mai le mau faalavelave i le atunuu. Peitai la na faaalia e le pule o le kamupani fagu malosi, e le o le fagu malosi le mafuaaga o i latou e taumafaina faaletatau lenei fagu malosi. Na faaalia e le pule ua maea ona pasia ma faatagaina i lalo o le Tulafono o Pasene o ava malosi i totonu o Samoa, o le mafuaaga foi lea ua faatau ai i le tele o faleoloa. Peitai na faaalia e leoleo o le tagofie o lenei fanu e $12 i le 500 mililita le tele o le fagu laitiiti, $24 i le lita e tasi, ma le fagu lapoa e 1.75 lita e $39 le lapoa. Ua mafua ai ona fiafia tagata Samoa e taumafa i lenei fagu voka. I ni nai masina ua tuanai na tapunia ai ma le toe faatauina fagu olioli po o le fagu uaiga, lea foi na tuuaia e le malu o le Malo ma nisi o faalapotopotoga le mafuaaga o le tele o le inu faaletatau ma tulai mai ai nisi o faalavelave tutupu i totonu o le atunuu. I la i ai le talitonuga talafou, ia o le uiga masani lava o le tatou atunuu. A taumafa le ava a le palani, e tasi lava le fanu ona taumafa loa lea. A o tatou Samoa, e tasi, lua, tolu, seia oo lava ina le iloa se mea. O le a faaiu atu ai foi mo tatou tala manuia tele le tapuaiga Samoa, faasoifua ia ma ia manuia. E ui na palapala o pagopago ma le maamaa, peitai o le taulaga o Amerika Samoa. Le teine le teine le teine e sau ia tao i o i pago pago. Se i filifilia se mea e malie ai. Se i filifilia i se mea e malie ai suma o lau vaai. Faasolo le maimoaga i le fagatele mo taaloga. E luma fale i le sami ana atu fale gatau i le la. Afai e te fia talitonu, se i fesili ane loa i le faatonu. O le numera o si ou nuu, e numera tasi lava i le atunuu. Le teine, le teine, le teine, e sau ia tao, i o, i pago pago. Se i filifili ai, se mea e malie ai. Se i filifili ai, se mea e malie ai, suma o lau vaai. O Tutuila o sia ua moni, e liliu ai lou taofi, le agi malu, le sau o le nuu. Tafaoga teine matama, i luga o le moli o le ava o sole fetuao, o Samoa foi ua ao. Le masina e ua vaaia i luga o mauga. Ai nofo au i Tutuila i ou mafaufauga. Ai ou te le faagaloina, o lau pele tosi mai Amerika o le lao Samoa. E pupula mai e atoatoa. O tamaiti o le motu e aasa, ma oe le isa e lou vaai le agi o le lai. Ae fuli le matagi, le lalolagi ua fefulifuli ai, talu ai oe le tamaitai, ma oe le i maua, e nai teine matama. Le masina e ua vaaia i luga o mauga. Ai nofo au i Tutuila i ou mafaufauga. Ai ou te le faagaloina, o lau pele tosi mai Amerika o le lao Samoa. E pupula mai e atoatoa. Le masina e ua vaaia i luga o mauga. Ai nofo au i Tutuila i ou mafaufauga. Malo, malo le folau Samoa ua 23 minute tea ai le itula e 5 i le afiafi i lenei vaega o California o lo o faapea ona fai atu ai le tatou tautua. Toatele tatou ua mafai ona feiloai mai ia ma faailoa mai o latou finagalo, faamalulu atu ia ua fai si televave o le tatou masini ia ua ou le maua atu ai outou suafa. Luciana Faasami, malo faafetai. Ia faatalofa i si ou uso lea, Lio Pulusau, ioe, Repoamo Musu, faamalie atu. Ia o lea faatoa ou maua lau comment ia a ua tuua ia e le afaina sao o lo outou itupaepae ia le susuga i le Papalii ia Lio Faavaivai ia o lo o ua tuua le tatou nofoa ia ua le lea faatoa ou maua lau ia se i logo i ai ou alofaaga. Ae lelei lou valaau i le tou aiga Lio e o ane e a foi ioe ma le tatou au ituaiga uma e o ane e lagolago i le susuga i le Papalii ioe e ave i ai a latou ekisi ia se i alu Papalii e faauma lana auala laupapa la na ua leva ona uma ona na ave ia la ua o atu lava isi project a fai uma a o le a le i se i toe alu la Papalii e faauma lana poloketi lena, ia ona malolo ai laia lea. Malo, o lea ua 24 minute e tea ai le itula e 5, ia manatu ua 3, 4, 5. E le o toe mamao foi le tatou polokalame, ia o tatou teatea foi lea lenei. Ae na ou talanoa i le mea o le, e i ai tagata ua aumai tusitusiga ma valaau mai, e oo foi la i lau faalogologo atu i Samoa, pei o lea ua aumai le tala ua maua, ua maua le a foi, le fualaau o le Koviti. Na ou faafogafoga, na ou faafogafoga, na ou faalogologo atu i le saunoaga a le alii Palemia, o taua ai ua i ai le, e pei foi la o i inei, ua tele foi tagata ua masalosalo ua i ai le vailaau. Ia, ae a ta faalogologo atu i mea e afua ai mea, e le manaia le faalogologo, a. E pei e alu alu lava lafo i nai i le aualii ia, le au tetele ia, le au aualii mau tupe, le au maumea o lenei atunuu, pei o lea e i ai le upu o latou lena o lo o i ai le control o nei mea uma. Ioe, o le au maumea e le gata o le au maumea a Amerika, o le au maumea a le Middle East, o le au maumea a le Saina, pei o latou lena o lea e hold ina le power o le lalolagi, ia ma faatigaina atu ai lava, ioe, tatou tagata lautele. Ae o lea pei o le mea ua sau ai le mafaufauga lea, ona o le mai lea na mai ai le Peresetene o Amerika lua, ioe, ne i te i ua sese au, matau mai faasao mai, 2 i le 3 aso ae malosi le tamaloa. Ae a maua le tagata i le mai lea, a, sorry. Ia pei o i ina, ia ae lelei lava lou nofonofo ae, ioe, pau le mea lea ua tatou iloa, e eseese lava treatment o tagata, e ese lava le taimi, le mea e ave i ai le tagata maualuga o se Malo, ave, ese le mea e maua e tagata e tele tupe, ia ae ese foi le mea e ave i ai le lautelega o i tatou. A, pei o tatou e agai i nai faamalama foi ia e ui uma ai tatou, ia a le o le Medicare, ia o nai insurance, life insurance, mea faapena, medical insurance, ia o tama matutua ia, ia te tatou te le iloa po o a ni mea, po o ni steroid, ia po o a ni, po o a ituaiga fualaau na ave i ai, a. Ia ae pei o faapena uiga o le olaga. A tatou manatu loa i ai i le mea i le classification lea, o lona uiga, e tatou te onosai lava. O le a lava le mea ua oo mai ia tatou i le tatou lio tagata le lautelega o le lalolagi ma le atunuu, ia ae pei e maua lava i luga e tama matutua ia i luga faamanuiaga, ioe, o le faaumiumi o le ola. A o le mea talosia, ia umi atu le ola i lalo nei i togafitiga ma faapitoa ma vailaau faapitoa ua maua e i latou ae le maua e tatou. Ia talosia ia o atu i luga e faapea le tamaloa a e faia le faamasinoga. Sole, o sao ea na ave fualaau sa e inuinu ai isi vaega lea, pe la e taumafai lava e te olaola na oe ae faafea le isi vaega. Ia pau lava, pei pau lava lena o si a tatou sulufaiga. Ae pei o le mea lena o lea ua vavao ai ia Amerika ma le lalolagi atoa ua fesiligia ina ua vave malosi le President. Lea foi la e finau mai nisi e pepelo le news, e fake news ia na avatu, ua ta le iloa po o fea le sao, sao ai le tala siaki, ua ta le iloa po o fea le lelei a o fea le leaga, ua palu faatasi mea. Ia ae lelei lava si ou foi oe ia i si ou tulimanu, si ou afeafe aupito i luga, ia tatalo, tulivae le tagata i le Alii, ina ia puipui mai, aua ne i vave maua tatou i le faamai. A o le mea malie, o le mea o le maliu lea e alu i nei, ua ou le iloa matau, ua tele le maliu, tagata o le tatou atunuu. Ioe, ae ua, e pei e i ai le ituaiga mea lena ua aumai ai, a fesili atu lava o le pneumonia, a fesili atu lava o le fatu, a fesili atu lava, pei ua musu foi e aumai na maliu i le, ia pe la se sia, ae pei ua musu tagata e faailoa le faamai ona e faailoa ai le faatamala. Ioe, e faailoa ai le faatamala i le faamai. Pei ona ou fai atu, ua le masino le tagata maliu o le tatou atunuu i nei, ua le iloa foi po o ai na maliu i le faamai, o ai na maliu i le cancer, o ai na maliu. Ae manatua foi, o le faamai lea, afai e te suka, afai e te toto maualuga, afai e te cancer, afai e te, po o le a le ituaiga, e faigofie lava ona attack ai tatou e le tama lea, e le faamai lea. E pei o le mea lena, a maua ai au, pau lava le mea a toe aumai e le Atua sina ola mo au, ou te fai atu ai i lou toalua, tau, ioe, e fai o lea ua faaletonu taua ua maua au i le Koviti. E i ai se mea o le a... E pei e faapena uiga, ioe Samoa e le atunuu pele, tatou nonofo ia ma tatou tatalo po o le mea ua maua se fualaau, po ua maua se mea, atonu o lea na faataitai e le tatou Peresetene, ia ma le Peresetene o Amerika, ia ma tau ioe, faasafua mai ai ia, ioe, ia manuia, ae le o le manuia ia na o latou, ia ae faaletonutonu ai ia tatou, vave lava ona oo mai le Koviti, lavea ma alu atu, alu atu. Ia afai lava la faatoa tatala mai tua i le 2 tausaga o muamua po o le faaiuga foi o le tausaga fou, ia se i faautala i ai. Oti atu ai ma le tapunia o aoga, tapunia o tele o malae vaalele, e iloa po o faafefea na oo le lalolagi. Ia, tasi la lea mea Samoa, ua galo ona ou fesili atu i le sui usufono, ia se isi taimi se talanoaga ma le alii o susuga i le afioga, ia e susuga i le Laaulialemalietoa i le aso Faraile, ia ona fesili lea i ai. Ae tasi la le mea taua e tatau ona malamalama i ai o tatou tagata, lea la ua palasi maulalo le tamaoaiga. A palasi i lalo le tamaoaiga o lenei atunuu, e oti uma atu ai lava atunuu uma o le lalolagi. Tatou tilotilo, o le a le umi o le Koviti lea e i ai, o le a la faaletonu. Ia na tatou tilotilo le ia taoto ia la Amerika o le atunuu tele tele alagatupe. A o si tamai Samoa, a o le mea o le aitalafu la i ai. O le a faafefea nei la totogi a tatou aitalafu, ae te ua alu atu ma lea tausaga, toe faaletonu atu ai le economy o le lalolagi, oti atu ai ma tatou ma atunuu. E vaai, o le fesili tele lava lena e tatau, leaga o lea ua tulai mai, tatou te le mautinoa po o le a le taimi. E ala ona ou fai atu ou te faamaonia e lenei atunuu, o lea o le matou, o lea i totonu o le center o le matou, o le faleaoga e i ai le matou ofisa, e i ai le matou studio. E ogatotonu tonu lava i le center o le kindy, o le kindergarten school, e i ai tonu le matou. Lea na tuu e ae le aoga i le aso o le faaiuga o Setema, ae te i ua toe sau le faaaliga, leai, ua le iloa po o le a se taimi. O faaaliga na e faamatala mai ai tatou, tatou te le mailoa le taimi, a o le tetele o tetele o aitalafu a atunuu, e le na o Samoa, ma isi atunuu, tele o tamai atunuu ia, o le taimi lea ua ataata lelei lava Saina, a ua ata lelei lava Saina, ia lea o le a le mafai nei e le vaega ia ona totogi mai a latou aitalafu. E pei o vaega uma na e tatau ona tatou vaavaai i ai totoa, ioe, ma le atamai. Aua tatou te vaavaai i ai ma le poto, ae silasila totoa i ai ma le atamai. Pei ona ou fai atu, e eseese lava mea na e lua. A atamai le tagata, fua i luma, fua i tua, ia vaai la, na ona aapa mai o le faamai, faaleaga uma le mea. Ia, tatou te le o mailoa po o faafefea peimeni a le tatou, a pau lava le mea ua tatou iloa, pau, pau le faiga o totogiina o pili e le na o Samoa ma le lalolagi atoa, ona o le afaina lea ua afaina ai. Vaai la i le taua o le tatou vaavaai mamao, ioe, ma talia ni nai fautuaga, e le o se mea leaga o le mea lelei, ioe. Ae vaai la i le eseesega o atunuu nei, ia, na o le faaletonu lava, print le tupe, aumai le tupe toe faaalu. A o le tele o tupe e aumai, ia ae toe fai foi lava e Amerika le auala e toe maua atu ai a latou tupe. E pei e faapena ona rotate ia le tupe. E aumai ia te oe le fia afe, ae toe aumai foi ia te oe isi auala, ioe, e toe avatu ai le tupe. Ioe, a le o lena, e faatalitali lava se i maua oe i le faaiuga o le tausaga po o le amataga o le tausaga i le taimi e fai ai lau tax. Ioe, e te fiu e faatalitali lau federal, ia, lau siaki o le federal po o le state, ia na toe sau ai ma le tusi i tua, faamalulu atu, ia o le se i tau totogi ai ia lau fia afe lea na lafo atu. E pei o nai faasafasaga faapena e au lava ina i ai le taimi e sao ai, ae lelei lava ia le tilotilo totoa i ai. Tatou ia e finau mai le leitio i le mea lea o le maua o le cure po o le fualaau, ia o le tali a matou, matou te le iloa foi se mea. Ioe. Ka outou ia le mai o Trump, tamaloa e tele ana tupe ma o le taitai o le Malo, ioe, o le Peresetene o lenei Malo, e tapena i ai Amerika i le the best of the best medication mo tamaloa. Ioe, po o le a foi le ituaiga tui la na tui ai, o le a le ituaiga fualaau la na fualaau, masalo pe lata i le 100,000 le tau o le tamai fualaau, po o le a lava, ae le mafai ona tatou o ese ma le mea, e ave e le Malo le mea sili. Aisea? Leaga o le taitai o ia e na te faatautaia le Malo i le mea foi lele o le toe toe o Trump e oomia le mea e pa ai le pomu i o, ioe, o le final decision lava a le atunuu nei, o lana taitai, o lana Peresetene. Ia, e le tio foi la se isi, pe a i ai se special treatment e ave i ai ona o tulaga faapena. E faapena, e le sese lau tala, e faapena foi ia Samoa, o Tonga, o atunuu uma o le lalolagi, a oo ina mai le tatou Palemia i Samoa, te fiu e faasese lau tala lea o le a fai atu. A oo mai le mai i le tatou Palemia, o le fomai sili lava e ave i ai, a fai atu loa ae fai mai le fomai, e i ai foi le special flight e ave ai. E alu le special flight, a le o se jet, ia a le o se vaa faapitoa e lele e ave, ioe. Leaga o uiga na, o uiga na o le lalolagi lea tatou te ola ai, ioe, e pei e faamemelo lava Malo tetele o Malo laiti i o latou taitai, e ave i ai le latou faamuamua. Ioe, so e le aoga la ona tatou faitioina i se tulaga, a ia e aoga le tatou manino, e aoga le tatou malamalama, ona o mea nei o atunuu tetele, o atunuu laiti. Pei ona ou fai atu, e afua mai mauga manuia o nuu. A manuia nuu tetele, o le faamoemoe lava o le manuia o atunuu tetele ma le siitia, ia manuia ia ma develop, well developed atunuu laiti. E le mafai ona mei i luga atunuu tetele ae taofiofi ai lava atunuu laiti i lalo nei. Seia vagana ua tuu, ua faaitiitia e atunuu tetele mo mea o factories ma mea faapena e maua ai le kasa vevela, ia ma afaina ai nai nuu laiti. Fiu tatou e tau feausi pe a oo ina magoto ifo i o outou laufanua ma laueleele. Ia, se i vavae foi e tatou foe i se pese ona foi mai foi lea, ia e le o toe mamao foi le taimi ou te tautuaina ai oe i lenei itula afiafi. E se le polokalame lea ou te avatu ai le tatou, ioe, ua ou le maua atu ai ia tatou faasalalauga faapisinisi, ia se i se taimi o muamua, ia ona tuuina atu ai lea. She wrote me today that she won't come back to stay, that she'd only comes to pick up her clothes. She wrote, I must not cry, that her love for me has died, but she found somebody else, I suppose. Baby blue, baby blue, do you know that I'm still in love with you? Now I know that you won't be here no more. How I need you, how I want you, baby blue. Baby blue, oh tell mai e paunga vola o savali o vaeanga vale o le angana e ai lunga o le pasi. Foi mai e fai le taaiga ua toe whanau foi puka a o le tapusi ua pe o ma le moyo mafaufau. blue, please come back to blue. Ioe, manaia ia nai pesepesega o le afiafi. Ua 41 minute tea i le itula e 5, toe 19 minute tali itula e 6, tali itula e 6, ia ona tatou tetea foi lea ma faatofa i lenei itula afiafi. E i ai le taimi e atonu e lata mai se taimi e maua ai le fofo, ioe, e maua ai le fualaau, e maua ai le cure o le Koviti-19. O lona uiga, a faapea e mamao tele o se taimi o le tausaga fou, ia po o le a lava, ia po o le le i oo foi i le faaiuga o lenei tausaga. A o le mea sili la ona leaga, e vave maua le cure o le faamai lea le COVID-19, a o le faamai o le lotoleaga ma le tau faavalea ma le tau faaleaga, e fuli ifo lava tatou i le lua e le maua se fofo. Tatou te feoti ifo lava ma le lalolagi nei e le maua, ioe, se fualaau, e le maua se fofo o le tama lena o lotoleaga, ioe, tau faaleaga, ia, ma le tau faavalea. Ioe, pei o faamai ia, o lea e matua, o faamai ogaoga ia, ua matua iloga na pagatia ai lo tatou atunuu. Ioe. E pei ona ou, le tatou mataupu na ou taimi mulimuli na ou talanoa atu ai, o le o ai lou fili, fai mai le Tusi Paia, o ai lou tuaoi. Ae avatu le tatou mataupu i le taimi mulimuli na ou o ai lou fili. A o le aso la lenei, le toe 17 ou minute, toe 17 ou minute, toe atonu e tuulata mai se taimi e maua i ai ia le fualaau e cure ai le faamai lenei tatou te feagai ma le lalolagi. Ae oo mai lava le oti ma tatou tafuli ifo tatou i le lua, e le iloa le taimi e maua ai se fofo po o se fualaau, ia, ioe, e fofo ai le tama lena o loto leaga, loto vale ma le mau faamai na tatou feola e lava, ioe, e le iloa po o faafefea na maua se fofo solo nei, ae aua le pipisi leaga o le tama. E matua pipisi leaga le ituaiga faamai. E ala ona ou fai atu e pipisi leaga, leaga e mea lena e ala ai ona ou fesili po o ai lou fili. Ioe, o le pipisi leaga la o le tama lena, o le tagata e le sau fili le tagata na te le iloa oe. E le nofonofo lava le tagata o le isi nuu e le malamalama ia te oe, fai fua oe ma ona fili. Ioe. Ae ala la na ita le tagata na ia te oe, ina ua pisia i lau friend lea ke, lou fili numera tasi o le tagata o lou aiga, o le tagata o lau best friend. Ioe. O lau friend lea e ke matala i ai, ke open i ai. Na o na ita ia te oe salalau atu i o i le isi nuu e le i e le taitai malamalama tagata na ia te oe, ae o le a pisia atu i, ioe, i lau i lou fili, i le tagata lea ua fai ma ou fili. Na te ia lea ua taamilomilo tele ou fili i le lalolagi nei, ona o le tagata lea. Ua fai atu foi o lou fili e le, a pau le fua o le laau e le pau mamao ese, e pau ifo lava nofo i lalo o le niu le popo. Ioe. Pe pau ifo lava a taavalevale tele, e le mamao tele sana taavalevale pe a faapea, faapena foi la le mea o le moli. E pau te alu atu ai i lalo o le moli, o le sasalapa, o le apu, ioe, o pala mai lalo. Le uiga lena o le tala, a pau, e pau ifo lava ma pala ifo lava i lalo. O lona uiga, o nai a tatou lava, o nai ou fili ma nai ou fili, e i ou autafa lava. E le o mamao seia vagana, ua taavale mamao, ioe, le mea lea ma alu ma faaleaga, ioe, pei ou te faaaogaina lava le upu palagi o le contaminate. E contaminate le tagata lea, mafaufauga o isi tagata latou te le iloa. Ia na e savali atu lava lea, ae sao lea o le upu o le pese foi lea, ioe, e lele fua le lulu ae valoia e iao. Aisea? Ia, ona o tulaga faapena, talofa e, o le ua ou vaai atu i si ou aiga lea mai Ausetalia, Togiaso Li'osetu, malo le soifua i lau Susuga Tuilaepa, faafetai foi i lau polokalame o lo o maua ai pea ia le tatou fesootaiga a o feagai ai tatou ma le lockdown, ia o lenei faamai. Agalelei le Atua, ia faamanuia i lau auaunaga i lenei foi aso. O lo o manuia foi i matou uma i inei, ia alofa atu ia te oulua ma le fanau. Lio, ia alofa atu, vaai faalelei si toeaina ma si loomatua, ioe, ua ese foi nei aso, ia aemaise lava pei o le faamai lava e agai lava i o tatou matua tausi, ia ma si vaega matutua, ia tautuana ma oe Lio Togiaso, ia si toeaina ma si loomatua, alofa tele atu mo outou uma i ina i Victoria, Ausetalia. Faafetai tele ia le feiloai mai. Ia, e pei e faapena uiga o le tatou polokalame, ioe Samoa o le fasa le vale ae taunuu. Ia, a faapea lava o i ai se mea o o au e, ioe, i ai le mea lea e pei o le pei tasi lea faamai sili ona matuia, o le mea o le tagata foi lele e le i ola mai i le mea e tau o le spotlight. E le i masani ona mata i le mea e tau o le spotlight. Pei e le se mea, le uiga o lau tala, e le iloa e tagata. Ae oo loa ina pei e tietie i luga o le mea lea, e pei e fou lana silasila, lana vaai i le mea o le faatietie e tagata i luga o le maasalafa, na e vaai lea e le toe fia alu ese ai. Ioe, fiafia e nofonofo i ina i le maasalafa lena, e le toe fia alu ese ai. E ua manatu a o i, this is where I belong. E ui lava la ina iloa le mea e le tatau ona nofo ai i le isi taimi, a ua taumafai lava, aisea, suamalie le mea o le faatietie e tagata. Ioe, pei e faapena ia le uiga o nei mea o faiga filifiliga o lo o oo mai i le taimi nei. Ia o tatou faia ma le atamai, faia ma le poto, ioe Samoa, ia tatou filifiliga, filifili i le tagata e te iloa e manuia ai. Ua faanoanoa ona po, e i ai lau uo lelei ia na ma talanoa i Samoa ma le, ioe, lau uo. Latu i nei e matua, ioe, manao le, a ou talanoa atu nei anapo, fai mai lana tala ia te au, te iloa, o le alii le alu i le itumalo le te i ai, o le fili o le matou aiga, o le matua, ua fai atu, a faafefea la na, o le a la le mea la fai? E lau alu pea ia e ave lau palota i ia, ka fia ola foi. O le upu lena, o le upu lena o lea o lo o faaletonu ai le tatou. Na umi lava sau message na ave i ai i si au uo, best friend. Na ou fai atu, vaai, ua e ala na e le palota i le sui o le FAST i ona e fai mai e i ai le va o le tou aiga ma le sui o le FAST. Fai mai foi e le tu atu lana taavale ia te oe pe a alu atu ai, ioe. Ae ala la na fai mai, e lelei lava si sui lea ou te ua ou alu i ai, ona e maua mai ai loka fia ola, ioe. E matautia ia ituaiga. Ua ou faanoanoa lava le anapo, ua faapea, sole, ka fia ola e sole. Ioe, o au foi, po o le a so'u le tagolima a tau i le lagi, ae afai ou te iloa o se mea e pagatia uma ai lou aiga ma lou nuu, ma le, ioe, e le mafai lava ona faamalieina na o au e toatasi. Ioe, e toatele au uo i inei e malamalama i lou uiga lena. Ioe, ou te malamalama ai. E le faapea foi o le matou foi aiga e pei o se aiga e, ioe, e afua mai totonu o le HRPP, e le sese lena tala. Ioe, ae le mafai ona ave i ai le tagata e toatasi ma le tagata e ta te iloa e afaina ai le aotelega o le mea atoa. Ta te tilotilo i le mea atoa, ae le aua tatou te tilotilo Samoa i se mea e manuia ai na o oe. Ioe, e ese le faavalevalea o lena ituaiga lagona, ae o le lagona tonu lava lena le afaina ai tatou. Ioe, e te tilotilo i le mea e maua ai le mea. Ma o le, a e tilotilo, that's the reality. Ioe, o lou tilotilo i le mea e maua ai oe. But what if? That's the question. A faafefea pe a oo atu nei i le vaiaso i le tausaga fou, ae tulai mai se mea e pagatia uma ai le atunuu atoa, a o lau palota lava le tasi, ioe, na manumalo ai le vaega lea. O le a la le lagona e oo atu ia te oe? O le a se lagona e oo mai ia te au? Aua ou te fai atu lau tala, o le mea lena o lea ua faaletonu ai tatou Samoa. E le malosi au i le fai mea lea o le faitau i le Tusi Paia. Ou te le malosi ai. Ae o le mea lena lea ua lack i totonu o le tatou atunuu Samoa, lack le leo faaperofeta. Ioe. Ua leai se leo faaperofeta i totonu o le tatou atunuu. Pau lava le mea lea e sapi ai tatou feilafi o mea, maualuluga o fale. Ioe, maua atu ai se mea. Se i vaai lau uo na alu atu nei e matua ilitata. Ae na ona pai lava i Samoa fai mai uso. Te iloa o le matua matautia o le mea i nei nei. Fia feola tagata. O fai atu, o le a la le uiga o lau tala? E, ou te palota i se sui lea o lea e fesoasoani mai. E le sese lau tala lea. Tau le lagi lou inoino, ae na mulimuli au fai atu, ona o oe o lau uo, ou te alofa ia te oe, ae toe mafaufau lelei, leaga a faaletonu mai la le mea ia te oe, o ai a tatou tuuaia i nei mea? O ai a tatou tuuaia i nei mea? Vaai lea ua faaletonu ia le tamaoaiga o le lalolagi. Tele le tatou aitalafu. O ai e taoto i ai aitalafu nei pe a oo ina faaletonu, feoti uma atu tagata o le Palemene i le tausaga fou? E lelei le mafaufau atamai, ioe, e nai lo le mafaufau poto. Leaga o le poto ia, le ituaiga poto la lea. Na ona pau atu lava o le poto lea na o le alu atu lava tago atu ua leai se mea i le taga, ioe, ae faavalea loa e le isi tagata i le $50. Ae le pau lava lea o le mea o le alu ese. Ioe. Ae o le taua lea Samoa, o le toe tilotilo totoa, leaga e taua le mea lea mo le alofa. Ioe, o le tagata e i ai le alofa, e le mafaufau ai na o ia. E le manatu ai na o ia ma lona siosiomaga ma lona aiga. That's very selfish. E masani lava ona ou talanoa i le mea lea. Faamalulu atu lava i le tagata ulaula. Ioe, e i ai foi lau fanau foi e ulaula. Ae ou te masani lava ona ou talanoa i lau fanau i le mea lea. O le tagata ulaula, e le popole lava, pau le mea ula lana sikaleki, feula i o le asu, feula atu i o, pe nofo lava le tagata le second hand smoker na i ona autafa. E faapena lava. E faamalie atu leaga o lea ua ou talanoa atu i le mea lea. E le o popole le tagata ulaula i le ola o le tagata lea i ona autafa. Pau lava le mea le tagata ulaula sikaleti, ia faamalieina lona loto, faamalieina lona finagalo, faamalieina lona manaoga, faamalieina le tuuinanau o le E le taitai lava care to those people called the second hand smokers. Faatoa kea ona fai mai sole, mai si tamaloa la i le cancer. Ae fai, ae le ulaula. Ioe, second hand smoker. O tagata tele na i ai le tulai mai ai le faafitauli lea. E faapena uma, e na ma talanoa i le, e le, ma le isi ma le faifeau foi i inei i le matou polokalame, na ou fai i ai. Ou te tilotilo lava i le Tusi Paia i le tala a le Kenese, e le o faapea mai le Kenese, o le uluai agasala lea a le tagata o le a. Ae o lau faitau ma lau interpretation i le tala a le Kenese, o le uluai agasala lea o le a? Selfishness, manatu faapito o le tagata. I le a? Na mulimuli lava tago ia ai foi, ia Eva i le apu, a o le mea na muamua toto i le loto o Eva, faamalie lona loto. Faamalie lona loto i le tala a le gata, o le taimi lava e te pai ai, e fai ai oe e matua. Faauta. O le mea lena e i ai na ou talitonu au ia. That was the very, very first one. Le agasala o le tagata. Aisea? Faamalieina le loto o le tagata. Faapea uma lava Samoa, a o e toe agai e fai lau filifiliga, toe tilotilo totoa, aua ne i faamalieina oe i se $100 po o se $50. Aisea? Leaga e te feel guilty ai ae tulai mai Samoa a o e ola, o lau palota na e palota i le mea lea. Ioe. Ua leai se vaai faaperofeta ia Samoa i le taimi nei. Ae atonu o lea e auala atu le siufofoga o le taeao fou. Ioe. Leo faaperofeta Samoa, we badly need that in our country right now. E moomia e tatou e toe silasila totoa ai ma toe vaai ma mamao le vaai. Aua ne i faavaleaina i tatou i mea e fai atu ai, e leaga e faapena uiga o le fili o le lalolagi na ou amata mai ai i le polokalame talu ai, o ai lou fili? O lou fili, e le a faapea o i Salelologa, e le sou fili e maua mai Salelavalu. O lou fili lava e maua i Salelologa. Ae ala ona maua ou fili o nuu tu tuaoi, ona o le tagata lea i talaane o oe. Ioe, o le pei o le uiga lena o le tatou polokalame Samoa a o e faafogafoga mai. Faia mea uma ma le atamai. Ioe, e lelei le poto, a o le atamai le mea e moomia e tatou Samoa. Afai o ia te oe le atamai, e te filifili foi ma le atamai. Afai o ia te oe le poto, e te filifili foi i le poto. O le tagata atamai la, e fua i luma, fua i tua, fua i autafa, a o le i faia ana faaiuga. Ioe. A o le tagata poto, e faia mea uma i le mea e maua ai sana mea mama. Ioe. Ua fia tagata poto, e le galo ia te au le tala a le matou toeaina. Na o lou alu atu lava i le tatou nuu lua fetaui ma le tagata poto. Tumu le tatou nuu tagata poto, ae te fiu e sue se tagata atamai ma se tagata faamaoni. Te fiu e te savali i o le pitonuu, toe sau alu i le isi pitonuu, e te le maua. Ae na o lou tofu atu ai i fafo ma le tatou fale, lua faatalofa ma le tagata sili na poto o le tatou nuu. Manaia ia o ia filosofia. Ioe, ae e lelei le tilotilo o le manuia o Samoa, e le o i lima o le Malo, o lo o i lima o oe le tagata palota. O le tala moni lava lena. O le manuia foi o lenei atunuu o Amerika, e le o i lima o e o tauanau ma taitai o fai ma taitai o Amerika, o lo o i lima o le tagata palota. So a i ai la se faitioga e mulimuli mai, pe a oo ina afaina Samoa, e le faitioina, mo au lava ia, ou te le faitioina taitai. Ou te faitioina oe le tagatanuu Samoa. Leaga o i ina e afua mai ai, ia o lea ua ta tatou pese lea, ia ona foi mai lea ou faamavae atu. Samoa e pei o ni ufi e tutupu mai si o tino e. Sa o miti ma momo o mo se la vea i mo a uma oe. Le tapuaiga sa tatou popo ai le fala i talosaga. Faafetai faamalo faasoa e tali mai ou manaoga. Faatuatua Samoa ua tasi faamalo fai o le faiva. Le fausiaina noa o si ona vaa ia laveai ona tagata. Ona vai o le eleele ua matamata i tatalu o le agasala. O le taima lona taaga fili i le vao se uaga vaa. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. Laauli e ale mali e toa ua malo faatoatoa. Le atunuu e talofa ua ele momoo atu i le oa. O loa malie o le loto e te le i fefe ae tau toatasi mai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Ua lupe penei le tau manu ula malo afua ua maua. Le agavao sa faalele pei ai o ni fitafita o lenei taua. Tumua ma pule ono faafetai lau pule lea ua taoto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Le ekalesia tautuana lo tafaavae Le tavae ia tumau lona mamae I fua le valoaga na i le mauga Sa le taʻitaʻi le malaga Ia taunuu atu Samoa le nuu o le folafolaga Le ekalesia tautuana lo tafaavae Le tavae ia tumau lona mamae I fua le valoaga na i le mauga Sa le taʻitaʻi le malaga Ia taunuu atu Samoa le nuu o le folafolaga Leai se mea ou te mafaia Samoa ea Ia ala maia O lenei mala E matautia Ua na o oe na te toe suia Leai se mea ou te mafaia Samoa ea Ia ala maia O lenei mala E matautia Ua na o oe na te toe suia. Ioe, matagofie upu o lea pese, ia, o pei o sa aafiafiga ma viiviiga o si o matou aoga, ioe, pei na talu ese leai ni teine, pe o le a mea na le avatu ai ni teine i na aso o ta aoga, ia lea la ua i ai teine i le taimi nei. Ioe, a o nai vaega mulimuli ia o lau faasoa, here my last words of wisdom, ioe, mo tatou i lenei afiafi. Aua ne i e alu e te palota ona o lou ita i le Palemia, ona o ana saunoaga, o a ni Tulafono fausia. A o lea la ua avatua le vaega mulimuli e ala ai ona sui lou mafaufau, pei ona ou fai atu, ona ou ola mai totonu o le vaega lea na i ai aiga i totonu o le afuafua maiga o le HRPP. Na ala ona ou alu ese, na ou faitau, na ou alu, na i ai le vaega le faitau, na ou faitau i le tusi, a maua sou avanoa, ona e alu lea e te matamata i ai ma fai ai lava lau faaiuga. Na ou faitau i le tusi e tau o le 100 Years Plan a Saina, o le atunuu o Saina, na amata mai le 1947. O le taimi foi lena o lea na faapea na toe maua ai ia laueleele o Isaraelu. A faapea e te fia manino, o i ina na suia ai lou mafaufau atoa. E le i suia lou mafaufau ona o nisi mea e faapea o le Tulafono ua faia e le Malo. A o i na suia ai lou mafaufau ona o le tulaga lea ua ou faamatala atu, o le plan a Saina within 100 years. Ia oo atu le 2047 mai le 1947 na amata ai le latou plan lea, e gata nei le tausaga 2047. Afai o e faafogafoga mai, ioe, o i ina tonu na aveese ai lou mafaufau ma le faigamalo o lo o i ai nei. Ua le faamalieina ai lau vaai i mea mananaia o lo o feilafi ma le mau atinae i le atunuu. Ua faitau faitau i le tala lea, ma ou tilotilo, sole leai ma se mea lava e tasi e sese. Na ou alu foi lea ou share isi ae fai mai, ah, that's only a theory, only a theory. Ou fai atu, ah, sole se leai, o e faitau. Ae alu la i ai te faitau, e umi ia le tala, ae tele mea e ae te vai faamatala, faamatala mai lava ia te oe, pupula mai le ata i ou mata, e te silasila i ai. Mea na le masani ona ou faaaogaina le upu o le silasila faaperofeta. Ae ma talanoa ma le tamaitai faiaoga lea o Christina, le ma talanoaga lea na uma atu nei, ua ou te i lava i le talanoa mai ai. Ioe, pei o le faamaoni lava lau tala lea e fai atu. Ua ou te i lava i le talanoa mai ai o le tamaitai faiaoga i le 100 years plan lea a le atunuu o Saina. E te te iloa outou, toe pau lava lenei o le atunuu lea e faatalaia ia Saina, o le atunuu lenei o Amerika. Ae a oo foi ina tafea le faatatau a Amerika, e i ai le taimi e see ai, ioe, le mea ia Saina. Ae pei e ala ona ou talanoa atu i le mea lena, e le se theory le mea lea ou te faamatala atu ia te oe. Mea na e aoga ai le tatou silasila faaperofeta i mea. O lau tilotilo e le faapea a tau loa le perofeta ua faapea o le tagata o le Atua. Ae i ai le taua o le upu lena. E le tuliaina o tatou o e faamatala mai i le faifeau ia te oe ma au. A o lau lava tilotilo i mea ma lau mafuta i le Alii, faamatala mai ia te oe le uiga o mea ia e te vaai i ai. Na e talitonu lea, e vavala mai e pupula le ata ia te oe. Nei umi lava na ou faitau ma ou faitau i le 100 tausaga lea, ae tulai mai loa ae te i ua oo mai le mea i le sau o le Saina i faiga o le uafu ma i le isi pitonuu Aferika, le mafai ona totogi, ua galo ia, e malama ai le taeao ua tu ai le vaa o Saina i le uafu. Kenia, po o Kenia ea e i ai le mea lena na ou faitau atu. Ma le mau anoano o mea lea la ua agai mai nei, e aumai le tupe e faatau ai, e oo lava i le faatauga o lau palota i mea o va o Malo, ioe, sui o Malo, o le galuega lena a le atunuu, bribe, tau faavalea. Ae a pogisa ai la o tatou tagata, pau lava lea o lau fautuaga, aua ne i e palota ona o le gagana a le Palemia e faapea ua outou feita ona o le gagana. E ala ona outou palota o faapea o Tulafono e fai. Leai, ua faasoa atu ia te au, o i ina na suia atoa lou mafaufau mai, ioe, o le pei o le tama o lenei aiga sa i ai i totonu, o ia foi sa i ai Sui Fofoga Fetalai o le uluai HRPP lava. E Fofoga Fetalai Nonumalo ae sui ai le tama o lenei aiga. E pei la e le mafai ona ese ai au feita mai ia uso ma matou aiga ia te au. Ae o i na sui ai lau vaai. Ioe, e le mafai foi la e se isi ona toe suia. Leaga o i tonu lava Samoa. I ke koe apa ku wale se mea. E ke le alofa loa. I ke koe apa aku ua leai se mea. A ua lava le tatou polokalame, fasa le vale a taunuu. Ua ne i galo ia te oe. E fasa fasa le vale, ae i ai le taimi e sao ai. Soifua, manuia Samoa. No whānau ai Walelei oe i le vasa La e maua mai luga o le tofiga Ala mai, fai ai nei le faafetai i le pule ia maua. Ai.